Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Oktubre 28, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 58 dias na lang kagapaskwa na. Sa gyapon ini mo lagari mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Likorman may kantanan sa barangay sa Uniang Kabataan Election sugot nga ipatuman sa Comelec. Sa dugang pa nga mga balita bangod sa utang nagpamuno na tiruan sa Baldosa Lapas. Sitwasyon sa mga patio presyohan ay isang kandila bago pa man magpiesta minatay aton siningay baluon. Sa dugang pa nga mga balita lokal, reterado nga huwes nagpapili punong barangay, nagpabombo matapos ginapabantayan ang iya mga lideres ang kasumpungan ay alkalde. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, 13 nga mga election-related incidents na records ng Police Regional Office 6. Kaso sa ginaaligar vote buying kag paglapas sa Data Privacy Act, ginaimbestigaran sang kapulisan. Sa iban pa nga mga balita, Attorney Joseph Edward Aranyo, bago nga chairman sa kooperatiba sa Syudad Collection Committee, mga abogado man ang mga babugos. Battery of lawyers! Mandarayan? Muni madalagkuhan ng mga balita kaga impormasyon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, hingagaw sa paghulog sa inyo sinima entries para sa week number 1. Patunon tanalas 12 sa Udto. Now sa aton sinikaron niya nga mga kabombo para karon sa aton sining week number 1 diri sa 1 to Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM kabugusan nga 6.5 million pesos cash siyahan in total prizes nationwide. Ang nagaulat sa mga maswerte nga winners sa 1 to Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa. Sa aton sini nga mga taga-palamati, waswas lang sa paghimo sa inyo sinima entries, hingagaw pa sa paghulog. Gamit kamo sa mga proof of purchase. Sunsilk, 1 empty sachet sa Sunsilk Pink or Green variant. Tandaan, Sunsilk Pink or Green variant lamang ang pwede. Sunsilk Pink or Green variant lamang ang pwede sa Sunsilk Shampoo. With the best ever Sunsilk with active infusion, walang makakapigil sa all-day smooth and fragrant hair na may bangong nakakagigil. Now with our new best ever fragrance, ang kahumuton sang buhok mo ti makaurumol. Oh, kung santo iya may hurumaton, engineer nga bilanggua ako sa imo sini nga mga butkon. Oh, subong iya ti ano man, oh, makaurumol ang imo kahumot sang buhok. Oferte, no? Pero kung shampoo lang, do bitin now, do kulang sa vitamins now, dapat mag-cream silk o kung cream silk conditioner araw-araw for hair that is boosted for more. Cream silk conditioner, 1 empty sachet in any variant. Sa paghugas ng mga kitchen utensils dira, dapat winner ikaw always, no? Hindi mo silingon nga ikaw nakatuka karon nga manghugas sa inyo sini nga kinanan ti malo moral ka, dapat high moral ka kagang imo sini syempre gamiton nga panghugas amo iyang winner dishwashing. Winner dishwashing, 1 empty stand-up pouch or sticker labels ang winner dishwashing cream ukon liquid of any size and variant, basta sa bilis tanggal sebo, i-winner dishwashing mo. Orocan, 1 product sticker kon kupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title sarang nga maging proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, isa ka kupon sa tag sa isa ka gatos kapag bakal sa alahas, pagprenda sa alas or pagbakal sa relo.
Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ano ang himuon? Ang himuon mo, magkuha ka sang sobre, long, puti, wala sang iban sininga kolor, wala sang iban sininga marka, basta long white envelope, butangan mo sang imo sininga pangalan, edad, address, contact number, proof of purchase, week number 1 kita subonga, kag inyo sininga pirmahan. Isulat ang promo title, 1-2 Panalo Promo Part 22 ng Bombo Radio at Star FM, care of Inang C. Balak, tapos care of ng Butsilingon. Care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man nga ihulog inyo sinima entry sa amon istasyon o kung designated drop-box centers nga ara sa mga kabanuhanan. Kung why ikaw makahingabot, hingagaw, dire kay may 5 minutes ka pa, agod nga maghulog sang imo sininga premyo. Ang aton siniiyang mga winners, may daily winners kita. Now, magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radio Iloilo, bangod adlaw-adlaw, Lunes tugto Biyernes, tag-tatlo ang mga daog sa isa kadlaw, instant cash prizes kag gift packs. Ang kada daily winner mga daog sa 500 pesos nga cash prize kag 700 pesos nga valor sang gift pack. Ang gift pack naton may unod ina o kun ginabugusan sang isa ka Orocan nga balde, 3 ka pack sang Kumiya Pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy Bath Soap, isa ka pack or isa ka box sang Pond's Moisturizer, Glutaboost, White Beauty kag Serum Burst Cream, isa ka tube sang Rexona Deodorant, Dry Serum, Fresh Rose, Antiperspirant. Sa kada semana, 15 ang mga daog sa hiwaton nga studio draw sa sulod sang 7 ka semana. Kung nalawagan ang imo sining nga pangalan, mayari ikaw sang 6 ka oras agod nga makuha ang imo sining nga premyo. Kung wala, kag hindi mo maklaim sa sulod sang 6 ka oras nga deadline, magabot liwat sang panibago sining nga winner. Ang mga non-winning entries naman, halik week number 1 to week number 7, qualify ina sa aton sini nga grand draw. Sa grand draw naman naton tuman kadalag ko sini mga cash prizes ginagawlat sa imo sa guaranteed price naton. Basta maghambag kita guaranteed price tag sa iya ka lugar nga mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations may guaranteed price. Stay all over the Philippines mayara kita sang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations. So therefore may mga winner kita dira no sa aton sini mga kabombo. First prize makabaton sang 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos kag 5,000 pesos sa third prize. Sa grand draw nga hiwaton sa Disyembre 23, may 4 ka mga regional winners magagikan sa National Capital Region kun NCR, Luzon, Visayas kag Mindanao. Magadaog sang tag 50,000 pesos kada isa. Kag ang aton siningal grand draw winner, 1 ka milyon pesos ka cash ang nagahulat. Sinuwayhan ang panibago sining nga maging katapo sang Bombo Radio Millionaires Club. Mabala nato nina. Dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa paray nga pagbalayag sa Bombo Anay Soto pagkatapos sang Bombo Network News. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Oktubre 28, taong 2023 at mga kabomba at Star Nation sa ating Christmas countdown. 58 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
U.S. Defense Secretary Lloyd Austin, kinausap daw si Defense Secretary Gilbert Chodoro kaugnay ng pinakauling maritime incident sa West Philippine Sea. Ilang mga hakbang binabalangkas. Sa ating international news, ang militanteng grupong Hamas nagbanta ng buong puwersang paglusob laban sa Israel matapos itong palawakin ng ginagawang pag-atake sa Gaza City. Mahigit 120 mga overseas Filipino workers doon sa Lebanon humihiling na ng repatriation sa pamahalaan ayon ho yan sa Department of Migrant Workers. Nasa 50 manggagawang Pilipino naman mula sa Israel inaasahang darating sa Pilipinas sa araw ng Lunes. Ang pagbibigay naman ng libreng sakay ng mga tumatakbong kandidato para sa Barangay Sangguniang Kabataan elections may tuturing raw na vote buying ayon sa Commission on Elections. Ilan pang mga kandidato inirereklamo na ngayon dahil sa pamimigay ng wheelchair, tungkod at iba pang vote buying activity na kinukubli sa umano'y kawang-gawa. Mahigit 700 aspirants naman sa Bicol Region umatras sa kandidatura, habang 70 barangay naman na aspirant isususpinde ang proklamasyon sakaling manalo sa naturang halalan. Sa ating NBA update sa Balitang Palakasan, ikalawang sunod na panalo na ibulsa naman ang NBA defending champion Denver Nuggets laban sa Memphis Grizzlies. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tinawagan umano ni United States Defense Secretary Lloyd Austin si Department of National Defense Secretary Gilbert Gibo Chodoro Jr. upang pag-usapan ang tungkol sa pinakahuling maritime incident sa bahagi ng West Philippine Sea. Kung maalala, ilang araw bago ito ay binangga ng Chinese militia vessel ng China at ng kanilang mga kasamahan doon ang sasakyang pandagat ng Pilipinas para naman mag-resupply ng tropa ng pamahalang Pilipinas doon sa West Philippine Sea, partikular na doon sa BRP Sierra Madre. Batay nga sa statement na nilabas ng United States Defense Department, kinausap umano ni Defense Secretary Austin si Defense Secretary Gilbert Chodoro at iginit nito ang suporta ng Estados Unidos para sa Pilipinas. Kasunod yan ang nangyaring raming incident. Nakasad pa dito ang umano'y pagnanais ni Secretary Austin na makausap ng personal si Secretary Chodoro sa nalalapit na ASEAN Defense Ministers Meeting plus Asian Defense Ministers Meeting at iba pang mga activities na kakibat ho nito at inaasahan na matatalakay sa pagitan ng mga bansa ang partikular na ng mga kasapi ho ng Association of Southeast Asian Nation kasamang 8 dialogue partners nito. Kinabibilangan ito ng mga bansang Australia, China, India, Japan, New Zealand, Republic of Korea, Russia at the United States. Sila ho yung mga tinatawag na plus countries. Ito mga kabombo ay nakatakdang isagawa sa Jakarta, Indonesia sa darating ika-16 ng Nobyembre ng taong kasalukuyan. Bombo International News. Nagbanta umano ang militanteng grupong Hamas na buong puwersa nitong haharapin ang Israel. Kasunod ito ng umano'y ginagawang mas malawakang pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza City. Sa isang statement, sinabi ng militanteng grupong Hamas na ang Al-Qassam Brigades kasama ang lahat ng Palestinian Resistance Forces ay buong puwersa nang nakahanda para sa pakikipagsagupaan laban sa Israel. Kasabay ng pag-ibigay diin na hindi nila papabayaan ang makamit ng Israeli Defense Forces ang anumang military victory. Samantalang matatandaang mula noong Oktubre 7 ay nagsimulang magtipon-tipon ang Israeli Ground Forces sa labas ng Gaza kung saan nagsagawa ito ng mga aerial bombardment sa lugar. At kasunod nga po yan mga kabombat kay Star Nation na naging pag-atake ng grupong Hamas sa mga sibilyan din ng bansang Israel. Ang digmaan na ito sa pagitan ng Israel at Hamas ay libo-libo ng mga individual ang kinitil at kabilang na nga riyan ang mga sibilyan mula sa magkabilang panig na binawian ng buhay at nasaktan. Iniulat naman ng Department of Migrant Workers na humihiling na umano ng repatriation sa pamahalang Pilipinas ang nasa mahigit 124 na mga overseas Filipino workers na nananatili pa rin doon sa Lebanon. Ito ay sa gitna na rin ng nagpapatuloy at umiigting pang
tensyon doon sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hezbollah dyan sa naturang lugar. Ayon nga kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, ilan sa ating mga kababayan ang lumikas sa timog na bahagi ng Lebanon nang dahil sa epekto ng palitan ng putok at pag-atake na rin ng Israeli Defense Forces at Hezbollah. At ngayon mga kabombo ay isinasaayos na anya ang mga hakbang ng kagawaran kaugnay sa pagpapawi ng ating mga kababayan sa nasabing bansa na naiipit sa nangyayaring kaguluhan. Samantala, bukod dito ay tiniyak din ng opisyal na nakahanda ang pamahalaan na tulungan ang mga apektadong Pilipino sakaling lumagana pa ang nararanasang conflict sa naturang rehiyon. Ito ay sa pamamagitan ng mga nakastandby ng mga crisis contingency plans ng iba't ibang ahensya habang nakahanda naman ang iba pang mga tanggapan na mag-evacuate ng ating mga kababayan at yung repatriation process na yung ruta ay tukoy na para naman kung sakasakaling gawin ang kinakailangang paglikas. Kung maalala mga kabombo, una nang inilagay ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level number 3 ang Lebanon na nagpatupad ng voluntary repatriation para sa mga kababayan nating naipit sa nangyayaring gera sa naturang bahagi ng daigdig. Samantala, sa dagdag pa nating balita, sa kabila ho ng inaasahan na dagsaan ng mga pasahero, lalo na sa mga terminal ng mga bus, ay tiniyak naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na sapat ang bilang ho ng mga pampublikong sasakyan na pinapayagang makabiyahe. Ayon sa kalihim, una na nilang inabisuhan ang mga kumpanya ng bus na dagdagan ang bilang ho ng kanilang mga gagamiting unit ilang linggo bago pa man ang mahabang weekend. Maliban nga sa mga dati ng bumabiyahing bus, ay may mga iba't ibang ruta pa ho na idinagdag. May mga naitala pa na mga bus units na pinapayagan na ring makabiyahe upang matugunan ang dagsa ng mga pasahero. Sa kabuuan, nasa 770 na mga special permits ang una ng inisyo ng naturang ahensya sa mga bus companies. Simula pa ho ito noong 20 ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Ayon naman kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Officer in Charge, Mercy Lanes, maaari pang mag-issue ang Transportation Board ng dagdag na permits kung makikita ho nila ang pangangailangan hinggil dito. Maaari niyang gawin ang on-the-spot na issuance ng mga permit para naman sa mga karagdagang bilang ng ide-deploy na bus sa ilang mga ruta sa ating bansa. Idineklara naman ng City Local Government Unit ng Manila ang half-day work sa naturang lungsod pagsapit ng Oktubre at 31 batay sa Executive Order No. 35 Series of 2023 na pinirmahan ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan. Ang mga opisina sa ilalim ng Manila Local Government Unit ay mag-ooperate lamang hanggang 12 noon o sa tanghali po yan sa araw ng Martes, Oktubre at 30 o at 31. Ito nga po ay upang bigyan ng sapat na panahon ang mga empleyado na maghanda para sa araw ng mga santo. Layunin din ito na mabigyan ng pagkakataon ng mga empleyado na makabiyahe lalo na yung may mga kamag-anak na nakalibing sa mga malalayong probinsya. Nakasaad din sa naturang memorandum na sa pamamagitan nga ng suspensyon ay mabibigyan ng pagkakataon ang mga kinaukulan at mga empleyado na gunitain ang naturang Filipino tradition kasama ang kanilang mga kamag-anak ngayong darating na long weekend. Mananatili pa rin ang pasok ng mga opisinang nasa frontline services, kabilang na ang mga nagkatrabaho para sa pagpapanatili ng peace and order, traffic management, disaster and risk reduction management at maging sa mga health and sanitation. Ipinapaubaya naman ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang suspensyon ng mga pasok sa mga national government na nakabasa sa naturang syudad, kasama na ang mga pribadong kumpanya sa diskresyon ng management ng mga ito. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, dalawang Pilipinong mangingisda naman ang napaulat na nawala habang naglalayag ho ito dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang nasagip na ho sa kasalukuyan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard batay sa mga follow-up information na kanilang ipinagkaloob. Batay nga doon sa nakalap na data ng Coast Guard, bandang alas 12
ng tanghali, napansin ng kapitan ng kanilang mother boat na FB Lantis Andre na nawala ang malita sa sakyang pandagat na kinalululanan ng mga ito. Agad nilang ipinagbigay alam doon sa mga otoridad ang naturang insidente na iniulat naman ng Naval Forces West sa Philippine Coast Guard District Palawan na agad din nagsagawa ng search and rescue augmentation para doon sa mga nawawalang mangingisda. Gamit ang BRP Sindangan ay matagumpay naman na nasagip ng Philippine Coast Guard ang 2 mangingisda. Kwento ng mga biktima, inanod palayo doon sa kanilang mother boat na FB Lantis Andre ang sinasakyang motor bangka ng naturang mga mangingisda. Nang maubos na ho ang krudo ay nangyari ho ito, lalo pa lumayo yung kanilang sasakyang pandagat sa gitna na rin ng kanilang kinalalagyan. Samantala, sa ngayon mga kabombo, nasa mabuting kalagayan na ang naturang mga mangingisda habang nagpaabot na rin ng kaukulang tulong ang Philippine Coast Guard, partikular na yung pangangailangang pangmedikal at pagkain para ho sa mga mangingisdang ito at saka ho sila muling itinurn over sa kanilang mother boat na nakabase pa rin sa bahaging yan ng karagatan. Samantala, inaasahan namang darating sa Pilipinas ang pinakamalaking grupo ng mga overseas Filipino workers na nakabase sa Israel, ngunit piniling umuwi sa bansa dahil po yan sa epekto na nagpapatuloy na gera doon. Ito na ang magsisilbing ika-4 na batch ng mga Israeli-based Filipinos na uuwi sa ating bansa. Sinabi ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na ang mga Pinoy workers na ito ay tinulungan ng pamahalaan na kumpletuhin ang kanilang mga dokumento upang maayos na makalikas mula sa Israel. Unang dumating sa Pilipinas ang 16 na overseas Filipino workers noong Oktubre 18 at ilang araw po yan mula nang magkagera doon sa naturang bansa. Makalipas ang 2 araw, sunod na dumating naman ang 20 overseas Filipino workers sa Pilipinas at sinundan ito ng 24 na overseas Filipino workers noong Oktubre 23 na ginibibilangan ng 21 mga babae at 3 mga lalaki. Una nang ipinangako ng pamahalaan na magbibigay ito ng tulong pinansyal at livelihood sa mga Pinoy workers mula sa Israel na piniling bumalik sa ating bansa ng dahil pa rin sa epekto ng gerang nangyayari doon. Sa kasalukuyan, 4 na Pinoy na ang kumpirmadong namatay sa Israel ng dahil pa rin sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radyo at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines at ng Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Abangan ho mamaya mga kabombo yung mga update natin dun sa insidente ng panununog ng ilan ho sa mga lugar na pagdarausan dapat ng eleksyon. Mamaya ho yan mga kabombo. Dako muna tayo dito sa mga balita dyan sa Commission on Elections, yung pagbibigay daw ng libreng sakay na mula dun sa mga tumatakbong kandidato ay may tuturing daw ito na vote buying ayon nga sa poll body. May mga botante na hinihimok naman ng COMELEC na magtungo ng maaga doon sa kanilang mga voting center sa araw ho ng halalan para hindi magsiksikan sa last minute ho ng araw ng botohan dyan sa mga presinto sa iba't ibang lugar sa ating bansa. May pag-uulat si Bombo J. Galvez. 2 araw bagong eleksyon at nalalapit na long weekend, nagbabala ang Commission on Elections sa mga tumatakbong kandidato na nagpaplano na magbigay ng libreng sakay sa publiko na maaari silang masampa ng vote buying at mauwi sa diskwalifikasyon. Sa pulong balitaan, inahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kung ang nag-aalok ng libreng sakay ay isang civic organization, hindi naman ito matuturing na vote buying. Ngunit anya, kung kandidato para sa nalalapit na eleksyon, ito'y pagbili ng boto na posibleng magresulta pa sa pagsususpinde sa proklamasyon kung sakaling siya ay nanalo. Nakasanayan po kasi natin lagi yung may mga sasakyan na nagbibigay ng libreng sakay papunta doon sa eskwelahan.
yun din po mismo ay sana mapigilan na lang natin. Alam niyo po kung ako kandidato, uulitin ko po sa mga kandidato. Umabot na po kayo sa araw ng eleksyon na wala kayong kaso, wala kayong problema. Sa huling araw pa naman kayo magkakaproblema. Ibig ko sabihin, paano kung biglang may mag-file ng kaso sa inyo, humabol bago kayo ma-proclaim. And therefore, may jurisdiction ng COMELEC. Pag may jurisdiction kami, kahit nanalo na kayo, pwede pa namin kayong tanggalin. Hindi po ba? So sana iwasan na lang. Nakilala na kayo ng mga kababayan ninyo, mga kabarangay natin, and therefore, sapat na po yun. Yung pong pagdadala ng pagpapasakay, hindi po yun magbibigay ng boto sa inyo. Sapagkat bago po pumunta mga kababayan natin sa barangay, alam na nila kung sino iboboto. Pasakayin nyo sila o hindi. Samantala, inihayag naman ng National Capital Region Police Office na iniimbestigahan na nila ang mga link ng umano'y vote buying incident sa mga sangkot na kandidato o mga opisyal kasunod na yung sinagawang operation kontra bigay sa isang warehouse sa Navotas City. Sinabi ni National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Jose Melencio Nartates Jr. na naaresto ng mga otoridad ang isang individual na sumailalim sa inquest proceedings kasama ang 200 iba pa na nagsisilbing saksi sa binubuong kaso. Iniulat ng COMELEC na may 1,000 sobre na nagalaman ng tig 300 pesos ang inilaan ay pamahagi sa 200 rehistradong botante sa Malabon kasunod ng surveillance operation. Una nang sinabi ng mga sangkot na individual na nagsasagawa sila ng pagsasanay sa mga poll watchers sa nasabing lugar ngunit walang mga training materials o trainer ang nakita sa operation kontra bigay. Samantala, kaugnay ng balitang yan, bagong barangay at sangguniang kabataan election sa Lunes, Oktubre 30, hinimok ng COMELEC ang lahat ng botante na pumunta ng maaga sa kanilang voting center at dalhin ang kanilang cheat sheet o kopya ng mga kandidatong iboboto. Sinabi ni Garcia, mas mainam kung ang mga boboto ay darating ng maaga dahil ang oras ng botohan ay magsisimula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon lamang. Maganda na rin na dala ng botante ang kanyang kopya o kodigo at iwasan ang paggamit ng cellphone sa loob yan ng polling precincts. Inimok din ni Garcia ang mga boboto na suriin ang kanilang mga polling precincts sa pamamagitan niya ng precinct finder ng COMELEC bagong araw ng halalan upang mas madali ang kanilang pagboto. May kabuang 23,254,958 na rehistradong SK voters. Sa kabilang banda, ang mga regular voters para sa barangay polls ay may bilang na 67,839,851. Para sa The Vote 2023 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala nakipagkasundo ang National Irrigation Administration sa isang United States firm sa layuning mapataas pa lalo ang produksyon ng bigas sa ating bansa. Plano ng dalawa na makabuo ng Climate Smart Rice Project sa Pilipinas na magagamit ng mga magsasaka sa layuning mapataas pa ang produksyon ng palay at may angat ang kalidad ng palay sa Pilipinas. Ayon sa naturang ahensya, isa sa mga teknolohiya na kanilang natukoy sa ilalim nito ay ang tinatawag na water productivity o ang pagpapabuti pa sa kalidad ng tubig na dumadaloy sa mga irrigation canal ng naturang kagawaran patungo nga sa isang sakahan. Habang nalilimitahan naman ang carbon emission sa napapasok sa mga palayan. Ang nasabing sistema ayon sa National Irrigation Administration ay inaasahang makakapagpalakas na sa produksyon ng palay at makakapagpabuti rin sa kalidad ng palay sa Pilipinas. Inaasahan naman ng naturang ahensya na maipapatupad na nila ang mabuong teknolohiya sa pamamagitan niyan ng paggamit ng hanggang sa December 2028. Paliwanag naman ng ahensya sa ilalim nito ay inaasahan ding mapopromote ang wide scale o ang malawakang paggamit ng alternate wetting and drying technology sa mga palayan sa buong bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga pagbabalita.
Pinagana ng Office for Transportation Security ang binuna nilang Transportation Security Monitoring para naman sa barangay at sangguniang kabataan elections hanggang sa araw ho ng mga kaluluwa at araw ng mga santo. Ang naturang hakbang at programa ay gagana ng 24/7. Ibig sabihin magdamag at buong maghapon sa kabuuan ng operasyon ito. Ayon nga sa Office of Transportation Security, bahagi ito ng Oplan Biyahing Ayos 2023 sa ilalim ng Department of Transportation na may layunin na tiyakin ang ligtas na pagbiyahe ng mga motorista at kanilang mga pasahero kasabay na rin ng paparating na araw ng halalan at araw ng mga patay. Una nang bumoto ang mga tauhan nito ng pabor sa naturang programa upang mapaigting pa ang mga aktibidad may kinalaman sa proteksyon ng mga pasahero. Binalangkas nga ang Office of Transportation Security at gumawa sila ng hakbang. Isang task force ang kanilang nabuo sa pangunguna ni Transportation Security Risk Management Service Director Eugenio Pagirigan upang magmando sa naturang task force. Isa ho mga kabombo sa pangunahing tungkulin ng naturang task force ay magsagawa ng maayos na koordinasyon doon sa mga security agencies. Batay sa mga makikitang pangalan ay yan ho ang susundan ng kanilang mga tauhan. Una nang tiniyak ng naturang ahensya na may sapat itong mga empleyado at mga security screening checkpoints sa lahat po ng mga lugar pang transportasyon. Kabilang dito yung mga paliparan, yung maritime transport areas at rail transport areas, pati na yung maging sa land transportation area na saklaw naman, yung mga sasakyang bus at maging yung iba pang mga pribadong sasakyan ay posibleng matulungan din ng mga binalangkas na plano ng Department of Transportation. Sa dagdag pang mga balita, umaasa ang Department of Trade and Industry na malalagpasan pa ng Pilipinas ang investment target ngayong taon. Sa kasalukuyan kasi ay umaabot na sa 1.2 trillion pesos ang nairehistrong investment sa ating bansa. Batay na rin yan sa datos ng Board of Investments. Habang sa buong taong 2023 naman, ang target ng pamahalaan ay maabot ang hanggang sa 1.5 trillion pesos na halaga ng mga pamumuhunan o mas higit pa. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, gumagawa na ng kaukulang hakbang ang pamahalaan upang mahikayat pa ang mas maraming mga mamumuhunan mula sa ibang bansa na mamuhunan po dito sa ating bansa. Ayon naman sa kalihim, palaging positibo ang tugon ng mga nakakausap nilang mga investors ukol dito. Marami pa anyang mga sektor na maaaring mapaglagakan ng mga investment dito sa Pilipinas, lalo na at patuloy din ang pagbangon ng ekonomiya ng ating bansa. Samantala, inanunsyo ng Department of Transportation na hindi muna nila itutuloy ang libreng sakay sa darating huna Nobyembre. Kung maalala mga kabombo, una kasing ipinangako ni Suspended Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III ang muling pag-roll out ng libreng sakay program para naman sa mga pasahero. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, kinakailangan muna na pag-aralan ng Department of Transportation kung kakayanin ba ng naturang ahensya ang pagpapatuloy ng nasabing programa. Ito mga kabombo ay dahil na rin sa napakababang pondo ng naturang ahensya na kailangan pang i-budget at tipirin ang nakalaan na existing fund. Mayroon lamang kasi na 1.3 billion pesos na maaaring gamiting budget para ho dito. At sa kabuuan ay posibleng kakaunti lamang ang makinabang na mga pasahero. Sa kasalukuyan mga kabombo, sinabi ng kalihim na baka daw sa halip na libreng sakay ay magbibigay na lamang sila ng discount para naman sa mga pasahero. Ang libreng sakay program kasi mga kabombo ng pamahalaan ay una nang ipinatupad sa ilalim ng Republic Act 11494 o yung Bayanihan to Recover as One na isang uri ng act noon pong taong 2020 ng kasagsagan ng COVID-19 dito sa ating bansa.
At ang naturang batas nga ang siyang nagsilbi na sandigan ng pamahalaan at mga Pilipino sa pagsisimula ng pandemyang dulot ng COVID-19. Nakapaloob din dito mga kabombo ang iba't ibang mga economic relief na ipinagkaloob din ng pamahalaan para naman sa mga mamamayan na labis na naapektuhan ng nakalipas na kasagsagan ng COVID-19. Samantala, nananatili pa rin stable ang presyo ng mga panindang kandila at mga bottled mineralized water sa mga pamilihan sa bansa. Ito ay batay sa monitoring na isinagawa ng Department of Trade and Industry sa mga supermarkets at mga pampublikong merkado sa buong Pilipinas. Sa ilalim na rin yan ng OPLAD Undas Bantay Presyo. Batay po sa inilabas na suggested retail price, ang 330 ml ng tubig ay may presyong 7 pesos and 15 centavos habang ang 1 litro naman ay nagkakahalaga ng 75 pesos. Habang ang suggested retail price naman ng kandila ay naglalaro mula 33 pesos and 42 centavos hanggang 177 pesos and 71 centavos at depende po yan sa bilang ng mga kandila sa bawat pack. Maaalalang na una nang nagsagawa ng pagdidibot ang pamunuan ng team ng Department of Trade and Industry sa iba't ibang mga pamilihan sa bansa upang ma-inspect ang mga panindang kandila at pang mga paninda na kadalasang binibili o mabili kapag panahon ng undas. Matapos ang ginawang paglilibot ay nag-issue ang naturang kagawaran ng letters of inquiry sa 10 retailers habang isa ang na-issuehan ng show cause order matapos nilang matuklasan ang kawalan ng nakalagay na price tag sa mga ito. Ang mga retailers na na-issuehan ng letters of inquiry ay binigyan ng 72 araw o 72 oras po mga kabombat Star Nation para makapagpaliwanag ukol sa kanilang mga violations, habang 48 oras naman po ang inilaan para sa mga inisyuhan ng show cause order ng Department of Trade and Industry. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, naglunsad ng Integrity Monitoring and Enforcement Unit ang Bureau of Corrections. Yan ay para mas mahigpit daw na magkaroon ng monitoring doon sa mga persons deprived of liberty o yung mga nakabilanggo nating kababayan. Ito yung mga saklaw, yung nakapiit sa iba't ibang bilangguan sa ating bansa. At ayon nga kay Bureau of Corrections Officer in Charge, Hil Turalba, sa pamamagitan nito ay maaari na nga may ulat ng mga tauhan ng naturang kawanihan ang mga ipinagbabawal na gawain ng kanilang mga kasamahan sa trabaho, habang maaari rin na i-report ng mga nakalayang mga bilanggo sa pamamagitan ho ng text message o kaya naman yung short messaging system, maging sa pagtawag sa kanilang mga nalalamang mga kalukuhan umano doon sa loob ng National Penitentiary at iba pang mga pasilidad ng Bureau of Corrections. At maging yung aktibidad ng mga Bureau of Corrections personnel ay maaaring din daw na isumbong. Layunin nito na mas matiyak pa na magiging malinis mula sa anumang uri ng irregularidad ang mga kawani ng naturang Bureau. Samantala, kung maalala mga kabombo, kamakailan ay naabot na ang kabuang 949 na mga bilanggo ang pinagkalooban ng kalayaan sa ilalim ng programa ng Bureau of Corrections mula po sa iba't ibang kulungan at penal farm sa ating bansa. Sa isang pahayag nga mga kabombo, sinabi ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na kinakailangan na pabilisin ang pagpapalaya sa mga persons deprived of liberty kung napagsabihan na ang mga ito hinggil sa pinakamataas na sentensya ay naipagpataw na ho sa kanila. Ibig sabihin na consume na ng kanilang pananatili sa mga piitan ang naging hatol ho sa kanila kung anumang kaso ang kanilang kinakaharap. Kaugnay nito mga kabombo ay nagtutulong-tulong na rin ang iba pang mga puwersa ng pambansang pulisya at yung mga prosecutors upang resolbahin ang isyu ng mga akusado na nananatili pa rin na nakakulong hanggang sa kasalukuyan ng mas mahaba pa kumpara ho doon sa naging hatol sa kanila. Ibig sabihin kung 5 taon lamang dapat nakabilanggo ay mahigit na lagpas na ho doon sa naturang period pero nananatili pa rin sa kulungan dahil sa mabagal na pag-usad ng
kanyang kaso. Sa data kasi mga kabombo ay lumalabas mula sa naturang bilang ay nasa 486 yung mga nagmula ho sa maximum, medium at minimum compound ng New Bilibid Prison at maging sa reception area at diagnostic center ng New Bilibid Prison. Sinusundan ito ng nasa 177 ng mga persons deprived of liberty, yung mga bilanggo, mula naman yan sa Davao Prison and Penal Farm. At 9 na po naman na mga preso ay nagmula sa Correctional Institution for Women. At yan ay matatagpuan naman dyan sa lungsod ng Mandaluyong. Ayon nga sa Bureau of Corrections, karamihan doon sa mga pinalayang persons deprived of liberty o mga bilanggo ay nakapagsilbi na ho ng kanilang maximum sentence. Habang nasa 213 ang pawang mga napawalang sala, 129 naman ang nabigyan ng parol at 29 ang nabigyan ng probation at 2 ang nakalaya naman sa ilalim ng kanilang inilagak na cash bond, batay na rin sa itinatakda ng korteng nakakasakop sa kanilang mga kaso. Sa dagdag pang balita, sabik na umano ang Philippine Franchise Association sa pag-host ng Pilipinas sa International Franchise Expo ngayong taon. Ito ay matapos ang mahigit isang dekada na hindi ito nagawa ng ating bansa, kung saan ang panghuling hosting ay naganap pa noong taong 2011. Ayon sa chairman ng naturang kagawaran na si Cheryl Quintana, ang hosting ng Pilipinas sa International Franchise Expo ay nangangahulugang kinikilala ng mga bansa ang malaking potensyal ng Pilipinas sa buong Asia na pagdating po yan sa franchise ng mga negosyo. Sa kasalukuyan, marami anya ang mga produkto, lalo na ang mga eco products, environment-friendly, vegan products, cosmetics at iba pa na nakahanda para sa mga investors na nagnanais na magkaroon ng prangkisa. Ayon pa kay Quintana, sa kasalukuyan ay nagbabago na ang mga business landscape kung saan mula sa dating nakabase lamang sa mga syudad, ang sentro ng komersyo ay ngayon pala umaabot na ito hanggang sa mga barangay level. Ang 2023 International Franchise Expo ay sasagawa mula sa Oktubre 27 hanggang sa Oktubre 29 o ngayon po yan. Dito yan ay nakatakda pong ipakilala ang hanggang 1,000 mga iba't ibang mga produkto na gawa ng mga lokal at mga international companies na nagsama-sama para sa naturang aktibidad. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, inanunsyo ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ng mga local government units na ganap na nagpatupad ng electronic business one-stop shop na isang uri ng sistema ay nag-streamline at nag-automate ho ang mga ito ng mga transaksyon ng gobyerno ay nagtala ng mas mataas na koleksyon ng kanilang buwis at ng kita sa pagitan huya ng taong 2021 hanggang nitong nakalipas na taong 2022. Yan ay batay ho sa naging ulat ng mga local government units sa Department of Interior and Local Government at ng Anti-Red Tape Authority. Sa isang pahayag, binanggit ng naturang tanggapan ang 13 local government units na nagpabuti raw ng kanilang mga koleksyon at ng kanilang kita matapos na naganap yung ilang uri ng mga hakbang kasunod na rin ng paglulunsad ng sistema ng e-boss. Yan mga kabombo ay saklaw yung area ng Malabon, lungsod ng Maynila, lungsod ng Marikina, lungsod ng Muntinlupa, lungsod ng Nabotas, lungsod ng Parañaque, lungsod ng Pasay, lungsod ng Quezon at Valenzuela, dito yan sa Metro Manila. Gayon din ang Batangas City at Cagayan de Oro City, maging ang Lapu-Lapu City at San Roque sa Northern Samar. Ayon naman sa Anti-Red Tape Authority, ang kabuang kita mula ho sa mga business permits na kanilang nakukolekta at yan ay napupunta naman sa mga local government units na banggit mga kabombo na tumaas ng 2 bilyong piso hanggang 26 na milyong piso noon po yung taong 2022 mula sa dating 24 billion pesos noon po namang 2021.
Sa dagdag at iba pang mga balita, nagpositibo na sa drug test ang 2 tsuper ng bus na una nang sumailalim sa random drug screening na isinagawa sa mga tsuper at konduktor sa mga bus sa Metro Manila. Batay sa report na inilabas ng Land Transportation Office, ang isang tsuper ay mula sa isang bus company na may ruta sa Pasay City, habang ang isa naman ay mula sa isang bus company na may terminal sa Cubao, Quezon City. Hindi na pinayagan pang makapagmaneho ang mga bus drivers na ito, habang ang hinihintay pa nga na makinaukulan yung confirmatory test results ng naturang mga individual na mga tsuper na nagpositibo nga sa naturang drug test. Samantala, ang mga lisensya naman ng mga ito ay pansamantala ring sinuspinde at sa ngayon ay isinagawa nga naturang drug testing sa kanila noong Oktubre 25, kung saan ilang mga terminal ng bus ang tinungo ng composite team na kinabibilangan niya ng Land Transportation Office at ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Kasama ito sa mga ipinapatupad na measure ng gobyerno upang matiyak na maayos ang pagbiyahe ng mga commuters at magbabakasyon sa kanilang mga probinsya kasabay ng long weekend. Una nang sinabi ng Department of Transportation na maaaring aabot sa hanggang 1.6 million na mga pasahero ang uuwi sa kanilang mga lalawigan. Kahapon po ay nagsimula na ang naturang pagdaragsa ng mga biyahero at batay na rin po yan sa monitoring ng naturang kagawaran. Lumabas naman sa pulong ng Metro Manila mayors na pinag-iisipan na nila ang panahon ng Kapaskuhan ay alisin daw muna yung window hours sa ilang major roads. Ang Metropolitan Manila Development Authority rin ay naghahanap ng mga pagbabago upang lalo pang mabawasan ang matinding pagbigat ng trapiko sa Metro Manila. Nangangamba ang mga motorista sa planong ito na sila ang magdadala ng dagdag na hirap na naman sa isang araw na pagbabiyahe. Dati-rati kasi mga kabombo ay odd-even ang ipinapatupad dito sa Metro Manila, pero nga dahil marami naman yung pumapalag, ginawa na lamang ho itong 2-digit ending number. Ang coding, mga kabombo, ay nagsimula pa noong panahon ng Cory administration at nagkaroon ng mga pagbabago at yan ay pinapairal na ngayon alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Tapos itutuloy ho ito sa alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Ang pagitan ho, ito yung tinatawag na window hours, kung saan kahit naman coding ay maaari pa rin makagamit ng kalye at yung mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila at ganun din yung mga sasakyan ay walang magiging problema, hindi huhulihin sa loob ng naturang period. Ay naman sa ilang mga eksperto, hindi nagtagumpay ang coding system dahil naman bumibili lamang ng ikalawang sasakyan o kaya naman ikatlo pang sasakyan yung mga motorista. Ito ay napatunayan na daw na nagpatas palalo ng bentahan ng sasakyan mula nang nagkaroon ng number coding scheme. Unfair naman daw yan doon sa mga iisa lamang ang kanilang masasakyan at kapasidad na mga gamit dahil ito ay makakaapekto sa kanilang mga lakad, lalo na kung natatapat doon sa biyahe ng mga araw, mga kabombo na importante ngunit hindi sila makalabas dahil naman sa coding na ipinapatupad. Ang mga pabor naman sa coding ay nagsasabi na kung walang coding ay mas mabigat naman na magiging daloy ng trapiko at isang araw lamang ang may pagkakataon na magamit ng maghapon ang kanilang mga sasakyan sa loob ng isang linggo. Pero tinatanggal ng mga kabombo yung window hours pagka may mga okasyon at mahalagang kaganapan. Para sa Lawyers for Commuter Safety and Protection, kinikilala umano nila ang kapangyarihan ng Metropolitan Manila Development Authority at Metro Manila Mayors na bumalangkas at magpatupad ng mga hakbang para naman sa pagpapagaan ng daloy ng trapiko sa Metro Manila. Pero dapat ay tingnan din na mabuti yung impact dun sa mga motorista. Hindi bawas trapiko ang resulta umano ng naturang mga hakbang, kundi nakakaapekto ito dun sa economic life ng ilan sa mga kababayan natin. Mungkahi tuloy ng grupo kung mamarapatin sana ng mga alkalde ng Metro Manila at ng Metropolitan Manila Development Authority ay nais nilang mangyari ho ang naturang adjustment sa alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at sa hapon naman o kaya gabi ay alas 6 hanggang alas 8 na ho ng gabi ang pagpapatupad ng naturang coding.
Samantalang nilinaw naman ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na hindi na muna magdaragdag ng tauhan ng Department of Social Welfare and Development sa kabila po yan ng lumalaking bilang ng mga demand sa social workers. Ito nga ang tugon ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa gitna na rin ng pagkatanong ni Senator Rizzo Hontiveros kung sapat pa ang bilang ng kanilang mga social workers makaraang ikustudiya nila ang 79 ng mga kabataan mula sa ipinasarang ampunan. Sa ginanap na pagdinig sa Senate Committee on Women, Family Relations and Gender Equality sa issue ng Cease and Desist Order laban sa Gentle Hands Orphanage, sinabi ni Gatchalian na nais muna nilang isulong ang katatagan ng mga kasalukuyang social workers na contracts of service ng naturang status. At paliwanag nga ng kalihim sa mga senador, mas prioridad nila sa ngayon ang makapagbigay ng job security sa halip na kumuha ng mga dagdag pang contract of service workers. Umaasa naman si Gatchalian na magagampanan nila ang mandato nitong mga iniatang sa kanilang batas na sa kabila po ay nagkasalukuyang bilang ng mga social workers sa naturang kagawaran. Nagdeklara naman ang pamahalaang lungsod ng Maynila ng kalahating araw na lamang ho ang pasok ng kanilang mga manggagawa sa naturang syudad, lalo na yung mga saklaw ng government offices at darating na Oktubre 31, magiging epektibo ho ito. At yan ay inaasahan na magsusunuran pa raw yung ibang mga syudad dito sa Metro Manila. Kagaya ng naging patakaran sa mga nakalipas na pagkakataon, ang ilang mga lungsod ay nagsunuran matapos simulan ito ng syudad ng Maynila. Maliban nga dyan, may mga inaasahan pang anunsyo na ilalabas ngayong maghapong ito, lalo't long weekend ay nagsimula na ho ngayong araw. Samantala, sinalakay naman ang pinagsanib puwersa ng mga law enforcement agencies ang isang Philippine offshore gaming operator sa Pasay City. Kasunod ito ng mga ulat na mayroong illegal na operasyon at prostitusyon na isinasagawa ang naturang establishmento. Sa pagsalaki ng mga otoridad sa naturang lugar ay tumambad sa kanila ang iba't ibang pasilidad kabilang na ang mga silid-tulugan at isang KTV area, isang spa na nag-aalok ng mga ipinagbabawal na serbisyo, clinic, canteen, isang grocery o mini grocery store at isang silid na tinutukoy bilang isang aquarium kung saan namimili ng women for hire ang mga foreign nationals na kliyente nito. Ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Felix T., maraming illegal na aktibidad ang nagaganap sa naturang establishmento. Batay sa kanilang mga pagisiyasat ay lumalabas na tila ang mga POGO workers at mga boss ang kliyente ng naturang establishmento. Habang sa bukod naman na pahayag ay sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz na ang naturang POGO hub na ito ay tila nagisilbing sarili nilang kingdom. Samantala tinatayang aabot naman sa 500 mga manggagawa ang naabutan ng mga operatiba sa naturang hub kung saan karamihan ay mga Chinese national habang may ilan-ilan din ng mga Pilipinong sangkot sa utility at support service. Binigyang din naman ng Department of Tourism na ang patuloy ho na international surfing event doon sa Siargao Island ay nagbukas naman at nagbigay ng sustainable tourism na magtutulak naman sa positibong pagbabago sa naturang isla at mga tao na naninirahan doon. Ayon nga kay Tourism Undersecretary sa Limar, Hofer Tamayo, ito ay isang showcase kung saan at kung papaano mapapaunlad ang mga komunidad sa pamamagitan ng eco-conscious practices, responsible tourism at yung isang klase ho ng mga pangako doon sa mga lugar ay mapanatili ang kaayusan ng kapaligiran. Mahigit 100 professional surfers mula ho sa Australia, Japan, Indonesia, Sweden at dito sa Pilipinas yung maglalaban-laban para naman pangunahan ang pwesto sa International Surfing Tournament ngayong taong 2023 sa nasabing lugar. Ang kompetisyon mga kabombo ay tatakbo hanggang Nobyembre 1 ay isang qualifying series para sa 3,000 at pinahihintulutan naman ng World Surf League.
Sinabi ni Tamayo ng Department of Tourism ay nagbibigay ng suporta doon sa taunang international surfing event sa bahagi ng Siargao na nakakuha na ng maraming mga pagkilala sa buong mundo. Una nang sinabi ng departamento ng nasabing event at mga beach activities sa Siargao ay may malaking ambag para sa ating turismo at sa ekonomiya ng ating bansa. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radyo at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines at ng Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Mahigit 700 aspirants sa Bicol Region umatras raw sa kanilang kandidatura, habang 70 barangay naman na aspirants isususpende ang proklamasyon sakaling manalo sa naturang halalan. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Pumalo pa sa mahigit 700 ng mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections na umatras sa kanilang kandidatura sa buong Bicol Region. Ayon kay Commission on Elections Bicol Director Attorney Maria Juana Valenza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, may mga natatanggap silang mga ulat na kinukumbinsi ng ilang personalidad ang mga kandidato na umatras upang bigyang daan ang kanilang mga kalaban sa posisyon. Subalit nilinaw ng opisyal na bineberipika pa ang naturang ulat. Anya, wala namang magagawa ang komisyon kung kusang umatras ng mga aspirants. Subalit nakakalungkot umanong isipin na ang Pilipinas sa isang demokratikong bansa. Subalit tila napipilitang umatras ng ilan. Samantala, kinumpirma ni Valenza na mayroong 7 kandidato sa pagiging punong barangay ang pinalabasan ng order of suspension sa kanilang proklamasyon. Kung sakaling manalo ang mga ito, bunga ang naturang suspensyon ng pagiging guilty ng naturang mga aspirants sa criminal offense at premature campaigning. Subalit nagpaalala ang opisyal na kinakailangang masiguro na mula sa Commission on Elections ang lumalabas na suspensyon, lalo pat marami umano ngayon ang namimeke ng mga dokumento. This is a very sensitive topic and very sensitive move, action on the part of the Commission. So kailangan, we really have to verify and we really have to make sure na yung order of suspension is galing sa amin. Alam mo na, ang dami mong may peke ngayon eh. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Doon sa lalawigan ng Capiz, mga kabombo, may mga lugar na wala raw supply ng kuryente at malaking hamon ho ito sa pagdaraos mismo ng eleksyon sa darating ho na araw ng itong 30 ng Oktubre, araw ho ng Lunes. Alamin natin kung anong mga hakbang na ng mga lokal na otoridad sa naturang lugar. May pag-ulat dyan ang Bombo, ang Star FM Rojas. Aminado si Provincial Election Supervisor Attorney Well Arsenio na may malaking hamon sa COMELEC lalo na sa mga guro at pulis para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa rural areas ng lalawigan ng Capiz. Ito ang sinabi ng opisyal sa isang press con matapos ang send-off ceremony sa Capiz Police Provincial Office. Ayon kay Arsenio, kasalukuyang tinututukan nila ang bayan ng Tapaz na mayroong 7 barangay na nasa areas of immediate concern dahil sa presensya ng communist terrorist group na isa sa mga liblib na lugar na walang linya ng kuryente. Dagdag pa niya, babantayan nilang sitwasyon hanggang sa bumaba ang mga ballot box sa poblasyon Tapaz o kung saan gaganapin ang pagbibilang ng boto kasama ang mga watchers. Kung matatandaan ng taong 2007 na may nangyaring failure election sa nasabing bayan matapos tinakot ang mga public school teachers. Umaasa naman si Arsenio na hindi na magkakaroon ng katulad na insidente. 2007,
nagka-failure sa the past before dahil tinakot yung isang mga public school teachers natin doon. And we don't want that to happen again ngayon. Buti na lang in the past, sabi nga ni PD during his speech kanina, 2022-0 tayo. Successful yung elections natin. Why not are we going to... Ang tinig ni Attorney Well Arsenio, Provincial Election Supervisor. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Commission on Elections naman sa Negros Oriental tiniyak ang kaligtasan ng mga Negrosense at muling hinikayat na lumabas at bumoto ngayong Barangay Sangguniang Kabataan elections. Habang ilang mga kandidato naman sa Cebu hindi ipoproklama sakaling manalo raw sa naturang halalan. May dagdag pang mga detalye dyan ng Star FM Cebu. Nagpasya ang Commission on Elections na huwag iproklama ang hindi bababa sa 2 kandidato sa pagkabarangay kapitan sa probinsya ng Cebu sakaling manalo sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Lunes. Nagdesisyon ang Commission on Elections 1st Division noong Oktubre 24 na suspendihin ang proklamasyon kapag nanalo sa punong barangay sina Eduardo Gomera ng Magikay, Mandaue City at Anthony John Apura ng Valladolid, Carcar City. Ang mga petisyon para sa pagkansela ng Certificate of Candidacy ay inihain ni Alston Dabon laban kay Gomera dahil sa pagiging guilty of attempting to commit child prostitution under Section 6 of Republic Act 7610 at Henny Fernandez laban kay Apura para sa pagiging kasabwat sa krimen ng pagpatay. Sa kabilang banda, muling hinikayat ng Commission on Elections Negros Oriental ang mga Negorenses na lumabas at bumoto ngayong halalan dahil nakahanda naman sila na siguruhing ligtas ang mga ito mula sa mga pananakot at pagbabanta. Ito ang mensahe ni Provincial Election Supervisor Attorney Eliseo Labaria kaninang umaga kasabay ng isinagawang send-off ceremony sa Security at Augmentation Forces and Resources. Binubuo ito ng 1,604 na tauhan ng Philippine National Police, 1,106 na tauhan ng Armed Forces of the Philippines, 215 mula sa Bureau of Fire Protection at 32 mula sa Coast Guard. Pinaalalahanan pa ni Labaria ang mga ito sa mahalagang papel na kanilang ginagampanan sa ganitong panahon na tiyakin na ang lahat ng mga mamamayan ay makakaboto, makakalabas at magamit ang kanilang karapatan. We must make sure that on the 30th of October, all people must go out or shall go out and exercise the right of suffrage. And we are there to ensure that that election will be peaceful, not only for the benefit of all of us, but for the exercise of the rights of the people. Ang tinig ni Provincial Election Supervisor Attorney Eliseo Labaria mula rito sa lungsod ng Cebu. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Doon naman sa Northern Mindanao, may mga suspect sa pagpatay sa barangay chairman at nagdulot din ho ng pagkasugat ng mag-ina ay pinasuko ng Muslim elders doon sa Lanao del Sur. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tuloy ang pagtugis ng pulisya at militar laban sa mga armadong suspek na nasa likod pagpatay ng isang kandidato pagka-barangay kapitan sa Sigayan, Kapatagan, Lanao del Sur. Ito ay sa kabila ng pagsisikap ng ilang Muslim elders na ginalang ng gusto ng mga Maranao na matiwasay maipasuko ang prime suspect sa krimen na si Pabila Pagrangan, mister ng re-electionist na chairwoman sa naturang barangay. Sinabi sa radio ni Lanao del Sur Provincial Police Office spokesperson Police Major Alinaid Muner na umasa sila na magtagumpay ang kanilang mga Muslim elders sa negosasyon para mapanagot ang grupo ni Pagrang sa sinapit ng biktima na si Kamar Bilao Bansil na nagtamo ng halos 10 sugat mula sa M16 Armalite Rifle dahilan sa pagkasawi. Nasa ligtas na naman kalagayan ang mag-ina na sina Jasmine Makalangin at 7 anyos nilang anak dahil hindi seryoso ang kanilang mga tama na kasalukuyang ginagamot sa paggamutan na pag-alama na mag-iigib sana ng tubig ang mga biktima
sakay ng kanilang sasakyan nang pinagbabaril ng mga salarin noong araw na Miyerkules. Ngayon po itong suspect po ay at large, no? Na nung nangyari po yung incident ay tumakas po yun, no? Nagkaroon po ng hot pursuit ang Kapatagan Limpes kasama po ang 2nd Kimipsi at 32nd Infantry Battalion. Unfortunately po, no, hindi po nahuli itong suspect. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang kaso naman ng abuse of state resources in election, tinututukan ngayon ng Communications Director Legal Network for Truthful Elections. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Maiging tinututukan ng Communications Director Legal Network for Truthful Elections o LENTE ang mga kasong abuse of state resources in election. Pagpanayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Kevin Huat de Bulutano, kinabibilangan din ng nasabing ahensya. Ito ay isang uri ng korupsyon sa politika kung saan ang incumbent na kandidato ay ginagamit ang mga resources ng gobyerno upang magkaroon ng advantage laban sa kakompetensya nito. Saad naman nito, kinokolekta nila ang mga report na kinauugnayan nito at ipinapadala sa Commission on Elections upang mabigyan nito ng agarang aksyon. Sinabi din ni Bulutano, nakakatanggap naman sila ng mga report mula sa kanilang social media account kaugnay naman sa vote buying. Kanilang vine-verify o pinatutunayan ang mga pinapadalang videos o pictures bilang patunay kung nagsasaad ba ito ng katotohanan. Kanilang inaalam ang detalye ng insidente partikular na kung sino ang sangkot dito. Samantala, hamon naman na maituturing para sa LENTE ang mga natatanggap nilang mga report sapagkat malinaw na nakikita umano ang mainit na labanan sa ibang mga lugar. Yan po, no? So yung LENTE po, may nagsagawa po kasi kami ng pag-aaral patungkol sa abuse of state resources in elections. Ito rin po yung isa naming tinututukan sa ngayon. So yung abuse of state resources in elections ay isang uri ng political corruption kung saan yung isang incumbent na kandidato ay ginagamit yung resources ng gobyerno, particular for example sa BSKE, ng barangay upang gamitin para sa kanyang pangangampanya para magkaroon ng advantage laban sa kanyang mga kakumpetensya. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Laila de Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang National Telecommunications Commission Region 12 ay nagbabala naman laban dun sa mga naglipa ng satellite tower installation scam at pangalan daw ng Pangulong Marcos. Nagagamit pa nung ilang mga scammer doon. May pag-ulat dyan ang Bombo Radio Coronadal. Mahigpit na nagbabala ang National Telecommunications Commission o NTC Region 12 sa lahat ng mga mamamayan sa Soxergen laban sa naglilipa ng satellite tower installation scams na gumagamit pa ng pangalan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang makapanloko. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Engineer Froilan Hamias, Regional Director ng National Telecommunications Commission 12, inihayag nito na gumagawa sila ng hakbang sa ngayon na mapigilan ang pangre-recruit ng mga individual na nagpapakilalang konektado sa Maharlika 3rd Telecommunity Tower Project. Ayon kay Direktor Hamias, kaduda-duda ang proyektong ito dahil walang kaukulang mga dokumento at lisensya na pinapakita sa halip mga peke at gawa lamang. Ipinagdiin din ng opisyal na walang lehitimong proyekto o telecommunication project ang gobyerno sa ilalim ng pangalan nito. Nais lamang umano na iligaw ng mga scammers sa mga taong sa tingin nila ay kanilang mapagkakapirahan o manloloko. Napagalaman na sa ganitong modo ay pinapasumiti ang sinumang individual ng kat ng lupa at iba pang dokumento para sa higit 30 taong kontrata at nangangakong babayaran sila ng gobyerno. Kaugnay nito, nananawagan si Direktor Hamias sa sino mang marerecruit sa ganitong proyekto na huwag magpaloko sa halip ay i-report agad sa kanilang tanggapan o sa mga otoridad. Nagpasalamat ang NTC, National Telecommunication Commission, sa Bombo Radio, sa mga anchors, sa pagtulong sa pag-disseminate ng mga information tungkol sa mga tech-scam. So, sa uulitin, maraming salamat. Inyo napakinggan si Engineer Froilan Hamias,
ang Regional Director ng National Telecommunications Commission Region 12. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donart Militar nag-uulat para sa the number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at K-Star Nation, narito pang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo at K-Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 58 days to go bago ang araw ng Pasko. Bago tayo magtapos, Bombo Marlene, paalala lamang doon sa ating mga taga-subaybay bukas po ng bandang alas 8:30 ng umaga ay magkakaroon ho tayo ng special coverage. Kumbaga patikim ho ito ng ating magiging coverage sa mismong araw ng eleksyon ngayong 2023. Ito yung tinatawag natin Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number one most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antis pa man sa mga dalaguan ng mga balita, yari karon ang aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 58 dias na lang kagapaskwa na. Sa gyapon ini mo lagarimang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Gladwin Agustilo. Sa mga kabombo na to, nareo palinton na maipatuman nga liquor ban, may kantanan man sa barangay and Sangguniang Kabataan elections sa aton sinikanon iyang mga kabombo. O, di dapat tandaan yun nga masugod ang liquor ban las 12-1 karon sa Kagahon. O, di basta maghambag ka ganing liquor ban, hindi na pwede makabaligya, hindi man pwede makabakal sang makahulubog sining ilimnon. Ini in connection sa adlaw sang Lunes nya kun sa diin amuning adlaw sang eleksyon para sa barangay and Sangguniang Kabataan. I-check naton si Bombo Gladwin Agustilo. Glad sa report, please come in. Bombo Champ ginapahibalo sa mga Commission on Election o Region 6
sa mga publiko nga magasugod ang liquor ban sa Domingo hasta sa Lunes nga adlaw. Asan digman sa Comelec Resolution 10746 ginadumalian ang pagbaligya kag pagbakal sa nga makahulubog nga ilinon sumugod alas 12 sa kagahon sang Oktubre 29 tubtob 11:59 PM asang Oktubre at 30. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sa Comelec Region 6, iyagin pa yaga naghatag na siya sang notice Bombocham sa Philippine National Police kag sa City and Municipal Election Officers sa City kag probinsya man sang Iloilo nga i-inform ang business establishments angot sa ipatuman nga liquor ban. Ginatag man ni Ausan nga may exemption bala sa liquor ban rason nga importante mapaibalo sa mga business establishments ang implementation asang liquor ban. Ginhatag or ginaklaro man sang Comelec nga exempted sa liquor ban ang Department of Tourism accredited ini Bombocham nga tourism establishments o kon accommodation kung sa diin ginapasugtan nga makabaligya sang makahulubog nga ilimnon sa mga guests ang mga foreigners. Kabahin na ini sang ila katungdanan para mapasiguro ang malinong nga matawhay nga piniliay man sa palabuton nga eleksyon. Ginklaro ni Ausan nga kung isa ka persona ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag nagatugas ang kinagamo sa mga ginatalana nga polling precincts, posible ini nga hindi makabuto kag pagadakpon ini sa mga kapulisan. Ang nagapamatud or mapamatud-an nga nagabaligya ka nagiinom magapangatubang or makabig ini nga election offense sa idalom sang Omnibus Election Code. Yari wala pamatian naton sa dugang nga detalye si Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sang Comelec Region 6 sa ating interview. Yes, matodi na ng aton liquor ban duwa ina kadlaw halin sa October 29 kay sa adlaw sa election October 30. So makabig na siya, attorney, for example, election offense na, for example, ang isa ka individual na dakpan or nagano sang makahulubog, makabig na sir ng election offenser, no? Yes, makabig ng election offense, no, ang pag inom o kun man pagbaligya, no, sang makahulubog nga ilimnon sa duwa na kaadlaw nga kung sabihin yung prohibit sang aton layi. Ano ang pwede nila ipag-autubangon kung amo ni malapas nila ang liquor ban? Ati just like any other election offenses, no, pariho ng bisa aton gun ban, ang pagpailar sa aton liquor ban pariho na siya the same penalty, no, possible imprisonment of 1 year to 6 years, no, kag hindi probationable, meaning prisuhan kinila hindi sila apply for probation. Kag ang mabudlay sini kay it's also coupled with accessory penalty of deprivation of right to suffrage kag ng deprivation to hold public office. Ato na batian si Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sa Comelec Region 6 Bombocham. Tawag siya ni accredited sa Department of Tourism ang ginapanugutan lang nga makabaligya sa mga likor. Yes, may gintumod kundi ini nga mga establishmento komersyal Bombog Ladwin. Ti amo pa na i-clarify naton kung ang ini balang accredited ini nga tourism establishment ti panugutan ini nga magbaligya man sa makalubog nga ilimnon sa mga guests lang Bombochamp nga mga foreigners, pero sa mga Pinoy hindi ini pwede Bombochamp. Ti kumagkanto ako bikaron sa Smallville tapos mapakilala ko nga I'm Hawaiian mga Hawaiian pizza bumbudong dito. I'm a Hawaiian national. Ma-claim ko ba nga mos na and I want some drinks. Baligyan ko nila. Kaya mo na ginatag ng sang Comelec nga ang pwede lang makabaligya ang mga tourism accredited Bombocham sa mga resorts ni area Bombocham. Kaya mo na ang mga foreigners lang ang pwede maka-avail sini. Kung Indian national ka ba? Insan na gusto ko mag-mekos-mekos and I want to drink beer. Tibaligyan ko nila?
Basta tourism accredited ang isa ka establishmento, pwede Bombo Champ. Kay sa madumduman ka, Bombo Glad, ang mga tourism accredited, kung hindi ako magsala, tiyan mo ning sa mga hotel, sabi, hindi lang ko amo sina kasigurado kung ang aton sini nga mga may hindi bala ang mga nightlife destinations naton diri ti kadamo diri sa bahin sa area sa Mandurriao, hindi lang gid ko sigurado kung pati ina sila accredited sa Department of Tourism nga amo nay standing iya sa pagsulundan, applicable lamang sa mga Pinoy kag kung foreign national ikaw iya kag magkadto ikaw dito ti sarang ka nga maserbihan sang makulubong nga limnon, Bombo Gladwin. Kaya mo pa na i-verify naton sa Commission on Elections kung hindi mga balay ilimnihan diri sa syudad sang Iloilo makabig bala nga or na under ini sa exemption man sa liquor ban nga gipatuman sa Comelec, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Glan Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa mga establishmento kuno nga tawag siya gani accredited sang Department of Tourism, ti may mga sticker kuno ini. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo pero ti para lamang kuno ini sa mga foreigners. Hindi pwede di mga Pinoy nga tawag siya gani nga Serbian or baligyan abisa nga makulubog sini karon iya nga ilimnon. Sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas lang kung may stock ka dira sa imo sini nga balay. No? Kag dira ka lang niya sa inyo sini nga balay inom ti why man siguro sa may ma-question sina simo. Pero ang importante lang sinadra kag dapat tandaan kung nakainom ka hindi ka na magkadto to sa polling precinct. Kay kung matumo dabi nga nakainom ka, titawgan ka sa nga pulis election violation. Hindi kapag panugutan sini nga magbuto, sayang ang isa ka buto. Base sa inyo sini nga barangay karon niya, close fight dira ang nagapapili sa pagkabarangay kapitan ti kag paslawan ikaw iya makabuto kag ang abansi ito isa lang kung nakabuto ka patas kung tani. Tingnan may suspense tani. Pero buwas kag sa Lunes duwa kadlaw ka gamay bawiya lang aling mag-shot-shot sa inyo sini nga mga puluyano kung sa din man iyang lugar. Hindi lang niya kaysa sulod sang simenteryo sa Piesta Minatay. No pwede man naguro pero umpisa buwas tubtob sa Lunes sa aton sini magkabombo sa 11:59 sa gabi, may likorban kita sandigman sa Comelec resolution. 11 minutos na kaligad sa takna sining launa. Standby kay pagbaliktad dugang sining mga balita kag impormasyon. Check yaro nato ng latest update sa sining bangod sa utang, nanukot, nabunan, nakita sa abiyansang nabunan, tiniro itong nagbuno. Kag sitwasyon man spatyo kag presyoanay kandila bago pa man magpiesta Minatay, balikan naton ini sa aton sinipanay nga pagpangalagad sa bumuanay sa unto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 22 to 28, 2023. Subong nga Sabado, ang inyo paborito nga pop songs magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Upod sa
Crayons Band sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way on October 28, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga plaswala de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol para sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa October 29, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plus wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag Kausa sunog sa balay. hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga. Matapos ang pagluto sa kusina, siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masabi. 1 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa to check naton si Bombo Hana Andaza. Anong latest sa investigasyon sa lapas sa PNP sa naggaluntad sining pagpanglutang dira sa may Baldosa lapas kung sa din isa diri ang kumpirmado nga patay. Lakip na sinang pagchekyar man naton later on sa sitwasyon sa mga patyo kag presyoanay sang kanila bago pa man ang piyesta minatay. Check taw na si Bombo Hana Andaza. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Champ para sa update sa shooting incident kagina sang aga sa Baldosa, La Paz, Iloilo City, ginkumpirma ni Police Lieutenant Greg Matutino nga ang duwa ka mga involved nga mag-abyan sa shooting kag bunanay patay na. Ang mga biktima amo sa alias Baluwig kag alias George nga lunsay mga residente man sang Baldosa, La Paz. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Greg Matutino, ang hepe sang La Paz Police Station, iya ginapahayag nga padayon sa gihapon ang pagkumpirma kung ano gidman ang gitunaan sang amo nga insidente. Kaya base sa ilang investigasyon, bangod ini sa kwarta nga utang ni alias George kaya alias Baluwig nga kung sa diin padolong si alias Baluwig kay alias George agod nga kumprontahon kag sukton. Pagtapos niya kumpronta, nagapauli ini si alias George kag may dala na nga armas sa pagbalik niya. Kag ginkumpronta liwat si alias Baluwig kung sa diin may kutsilyo naman ini nga daan nga ginasukbit. Kag dito na natabo liwat ang pagbaisay kag una nga gintiro ni alias George si Baluwig nga naigo sa abaga kag malagyo pa inita ni si alias George apang nalabot pa siya ni alias Baluwig kag indusak sang 3 ka beses. Ginadala pa ini sa ospital ang duha pero una na nga gindeklarar nga patay si alias Baluwig kag subong gid lamang gindeklar naman nga patay man ini si alias George. Kag dugang man ni Matutino, madamo ang record ni alias Baluwig na ini nga mga kaso nga kaangay sa nga physical injury, threat, alarming scandal kag audihi amo ang na-involve ini sa Republic Act 9165 o kon violation on illegal drugs. Kag gintinguan man naton babotsamto nga malabot ang bahin sang pamilya ni alias Baluwig kag ato na diskubrihan nga sang Setyembre 18 lang gali ini siya nakagwa matapos mapreso sang tuig 2016 sa kaso nga Republic Act 9165 violation on illegal drugs.
Suno kay alias Maring ang nanay sining biktima. Wala gid kuno ini ideya kung ano ang gina-involbaran sa iya bata kag ni alias George nga amo ang nakatiro sa iya. Bangod ang masako man ini sa pagbaligya sang iya nga suman latik nga kung sa diin aga pa ini nagahalin kagabi naman ini makapauli. Si alias George amo ang 35 anyos kag na preso sang 29 anyos pa lamang ini siya. Kag ikaduha ini siya sa anom ka mag-ululutod. Kag ang duwa niya kautod na involved man sa illegal drugs kung sa diin dakop ini sila sa buy-bust operation kag ang isa preso subong sa BJMP kag ang isa ginaparehab. Pagtamo sang among insidente bag-o lang gid kuno ini siya makabugtaw kag nag-init sang tubig agod timplahan sang gatas ining si alias Baluwig kay abi niya nagakatulog pa apang nakibot gid lamang ini sang may nabatian nga lupok kag nagasiningget ng iya mga piyak balay nga si Baluwig. Kaga sa bahin namang sa mga record kag identity ni alias George padayon sa gihapon ng investigasyon sang katapo sang kapulisan sang La Paz Police Station. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Greg Matutino. Both parties ni ang victim kag suspect sila expired sila na duwa. Ang ginalinan sini among panang ginakuha naton kun ano gid ang nga rason kay ang isang information na inkonfrontam lang isang kwan mo. Inkonfrontam ni una ni ni alias Baluwig ang si alias George. Kaya ang kwan dito, ang alleged sa confrontation nga nabatian dito parte sa kwarta. So mo pa na ginawa naton kung ano gid ang kwan sinadra sa ilang transaksyon sa parte sa kwarta na. Sa amon nga investigation nagkuan nga una ang si alias Baluwig nagkanto dra agin konfronta ni si alias George. Pag konfrontahan na nila si alias George naguli. Then later bumalik. Kinkonfrontayan naman yung isa. Sang pagkonfrontasyon nila may armas saglain si pero si Baluwig ni ang alleged may kutsilyo na ni nakaptan niya. So tiniro ya. After yung pagtiro, kung siya nga malagyo, nakabalos pa ni ang isa naman. Basta nga nabunaan niya man ni ang si alias George yung nagtiro siya. Una nga pag-abot siyang patrol duwa sila abot partes kindala sa lain-lain ng hospital. Si alias Baluwig niya, damo din ang kaptan naton nga record niya. Nga lain-lain, may physical injury, may threat, may alarm scandal. Ang pinakalites ang nakagawa siya is violation of 9165 illegal drugs. So sa isa, way pa naton nakuan kung ano iyang record but ginabalidate pa naton ang iyang mga records ng isa. At then si Baluwig ni nga una gid nga nang konfronta kag daw mo yung problema sa barangay muna nga damo iya record. Yung recover naton dito is homemade nga hindi ta pa ma-determine kung ano gid nga caliber or kuan pa naton or papalakuan pa natin sa forensic ballistic kung anong kung sila makadetermine sa caliber sa firearms. Single shot lang kuan siya ng homemade. Then ang sa kay George muning isa ka kuan ka bladed knife nga nakaptan niya iyang kuan gingamit. Din kan ang igo sir sang pagtiro sir. Ginakuha pa natin dito sa diyan kay ang kuan dito kay na sa ospital dire sa Bagabat din way tanong malangot sa din ang kuan niya ang iyang lapos bla. Basta ang iyang transfond dire pag kang origin declare siya nga kuan expired. So ang isa naman ang isang kuan naton si George ni stab wound several stab wound sa likod. So it means nga pag attempt yung lagyo, tariyagin tiro ng isa, nalabot siya na nabuno siya sa isa. So daw several stab wounds daw mga tatlo. Ang isa, kung nisiling ko nga may illegal drugs nga kan nga case. Nakaga according sa pamilya, sang September lang niya nakagwa. Kaga na batian si Police Lieutenant Greg Matutino ang hepe sa La Paz Police Station na Bombocham. Balidwala ni sila wala sing imbulbado nga iban pa.
wala naman kay hambal ko na sang nanay sini. May mga testigo pero wala na sila nag-intra kay bangod nga base balang maulamid sila kay may ginakaptan nga matalon nga bagay ining sa si alias Baluwig. So si Baluwig kag si alias George lunsay ni may mga record angot sa illegal nga droga. Ang gin-confirm lang Bombo Champ si alias Baluwig pa lang nga confirm nga may kaso ini sa pag-violate sang RA 9165 pero apang si alias George gina-verify pagyud kung may ara gyud bansa. Ti suktanais kwarta, utang or anong plastada ni nagkaunsihan kung sa mga terminolohiya pa basi kon na munang isa sa mga rason nga naglabot sa punto nga ti bunanay kag magtiruhay ini sila yang duwa. Sino gani nagpuli to kag nagkuha pa sang armas? Ang si alias George. Si George. Okay. Sige. Okay. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sini ang follow-up report. Ti kabay pa nga padalman sang lapas PNP niya pisar nga duwa ka magtimbang sini nga kampo lunsay ginbawian sang kabuhi para nga mahibaluan kung ano gid man ang ginugatan sang ila sini nga inaway kag base may iban pagid sina diri nga mga personalidad nga involvado man. Nga ti base maglabot man sa punto nga kasubong man sini ang ila nga mangin kapalaran. Kabay pa nga hindi lang sa aton sini karon niya nga mga kabombo ti makon mo sini ang una nga impormasyon is that nga may utang mo kag may nagpanukot kag dito nagbinaisay pagbaisay nagpuli ang isa nagkuha armas nagbalik binaisay liwat pagbuno tiro. Sos Maria kagusip po tama kainit sang sitwasyon kun lantawon naton disgustuhan ay bangod sa kwarta. Amo gani niyang plastada basta may mga kautangan, no? May mga ginapautang or may nangutang. So sa may mga utang dira bauti kamo man kabalo dira mag tingwa nga magkabayad kamo. Kay tiyan mo na bla sa tsimpo nga nagalibog ang ulo mo. Nagakinahanglan kay sang kwarta, may tawo ka nga ginpalapitan. Pagpalapit mo ina sa tawo, way man siya nagpangduwa-duwa nga buligan ikaw or pautangon ikaw. Karon, kay kinahanglan niya na ang kwarta or nagakadapat nga bayaran mo na ang imo sini nga inutangan, ti mayo-mayo panigani kung kaysa nga ang mabatian mo nga istorya, palahid-lahid lang kag do medyo pro palagyo lang. Kag pro pasalig, pero kung tama na gimang kadugay, ti bakit mayan mag-amo kada? No? Nga kung sukton ka blang ti, pre, bayri na utang mo. Kada kita sa imo sa nagapanukot sa imo, permi ka lang iaway isang kwarta. No? Parehos bla kay Sarge Earl Lamata, bla? No? Kung sukton sa ti, kada kita isa nagapanukot mo, pre, way kita kwarta, sunod lang ti sobra na isak tuig nga way sa kwarta panon sa kakaon man. No mga mo sinabla nga sugilanon sa aton sini nga mga kabumbo. Dibla? Kung nagapamati-mati, kung nagapamati ni sa sumo nga yung home ni sa mo. Dibla? Tiyan mo na. Tandaan nyo lang ang mga tao nga ginutangan nyo sa adlaw nga kamo ga problema, nabuligan kamo. Ti sa tion nga kinanglanon naman na nilang kwarta or kinanglanon nila iyang or sila naman na nagaproblema, ti buligan nyo man, buligay lang, hindi kay palagyo-lagyuhan nyo lang, panaguan nyo lang, o kung hindi ganiti, labot pa iyas punto nga, amuning indangtan ni alias Baluwig kag ni alias Giorgio, naglabutan na isla yang adua, bangod gid lamang sa utang, 33 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check naman nato na this time, si Bombo Ronel Brabanso, kumusta naman ayhan ang sitwasyon sa mga sementeryo kay base balakon sa sobra kasakoon sa ngaton sini nga mga kabumbo bala nga nagapapili sa palabuton sini nga barangay NSK elections. Lakip na sang kasakoon man sang ila sini nga mga supporter sa pagtabid-tabid sa ilas kampanya base kung nakalipat na sila nga magpanglimpyo sa mga
ila sini nga or minatay or pansyon sa ila sini mga minatay. Oh, kumusta tagpilaihan ang presyo sang kandila subong? No, sa aton sini nga mga kabombo, check naton si Bombo Ronel Brabanso. Nel, sa report, please come in. Nagsaka ang numero sa mga tagbumalakal sa kandila sa Nuestra Señora de la Candelaria Church o kung mas kilala nga Haro Cathedral. 4 kaadlaw ang tisang pista minatay bumbutsam nakibagbahin ang isa ka manugbaligya sa iya sentimentong madamo na ang gabakal sa kandila para magsindi sa ila minatay. Sa interview sa Bombo Radyo Iloilo kay Gingging, 48 anyos, kadlima na katuig nga nagabaligya sa kandila, iya ginasaysay nga damo ang gabakal sa iya subong nga igalipit na ang pista minatay. Sunod man kay Gingging, gadagsa ang mga tagbumalakal kung aga kung ikumpara sa hapon na bambutsam. Hindugang niya man nga ginsalo lang ini niya ang negosyo malin pa sa iya nanay nga nagabaligya sa kandila sulod sa nga 15 katuig kung sa diin dako ang naging parte sa kandila sa ila kabuhi. Hinitalya man ni Gingging nga halos sa mga gabakaling ang nagahingagaw nga makareserba para hindi pubusan sa palabuton nga pista minatay. Ang ila kandila ang produkto mismo sa Haro Cathedral kung sa diin ang ginansya nila sa matag-adlaw nga pagbaligya ang makadto diretso sa nagabaligya akon sa ila kag ang kapital magabalik sa simbahan. Para kaya Gingging kalakip sa pagsindi sa kanila ang sincero nga pagpangamuyo para matuman ang ginahinyo sa aton nga tagipuso na bumbutsam. Dugon niya man nga pinakamabakal ang perdon nga regular size nga nagabalor sa 7 pesos kag makaubos siya sa 3 boxes kada adlaw. Sa isa ka box sa isang perdon nga kandila nagaunod ini sa 500 rather kang bilog bumbutsam kung 3 ka-box ang maubos niya sa isa kadlaw, bali may 1,500 siya nga kandila nga mabaligya. Kung may mga espesyal nga adlaw kaangay isang pista minatay, makaubos siya baligya bumbutsam sang 5 boxes nga ginakalipipan sa 2,500 tanan nga kandila. Ang price naman sang original size nga kandila o kung mas kilala sa tawag nga Candelaria kag suno sa taga pamati o tagapati sa isa ini nga milagroso nga kandila kag ini ang nagabalor sa 30 pesos bangod mas dako ini kung kumpara mo bumbutsam sa small size perdon candle. Ini ang nagaduag yellow kag sa pag-obserba ni Gingging makaubos siya sang 2 boxes nga Candelaria sa regular days kag 3 ka boxes pataas naman kung pista minatay. Sa dugang nga detalye atong pamatian si Gingging manugbaligya sang kandila sa Haro Cathedral. Days daw amo-amo lang pero na daw may advantage lang gamay tungod nga mga tao nagahingagaw man nga makabakal before pa sang pista minatay. Mas mabakal ang gagmay tungod nga less ang price pero damo man ang nagabakal sa dalag ko. Compare mo habi ma'am ang sa regular days kag ang sa subong ang pila na lang kaadlaw kag mapista minatay ma'am, ano ang imo ma'am nga observation sa pagpamaligya sini ma'am? Sa subong nga adlaw na notice ko nga daw ano giman siya do mas mabakal giman siya aga pa. Mas mabakal siya compare wala pa karon depende pa na karon mabalaan ta na kung ano gid ang dalagan sa sitwasyon karon sa isa kadlaw kung damo-damo gid man niya tawo ya makapaubos kasi ni sa mga 3 boxes. Ang 3 boxes ang isa ka box unod niya is 50 packs nga 10 pieces ang isa ka problema kuan basta ang tawag sini small perdon. Color blue. Oh, ang color blue, small perdon. Ang yellow 30 pesos ning isa. Amo na siya ang miraculous nga kandila nga sa suno sa damo nga naka-encounter nga Mas layo iya nga pakadtuan. Malayo makadtuan niya tungod nga malaba siya. wala na. Amo lang ning available. Amo lang gid. Amo siyang bag-o nga 2023 nga color. Yellow and white. Month. Depende. Hindi ka makahambal kay everyday gidya ang tawo ya damo na akong board exam pero everyday gidya damo gidya damo gidya kadto before sang festa minatay pero kung the day gid nga sa 1 kay tungod ang tawo nakabakal lang nga daan before sang festa minatay nadamo gid man sa subong aga ya damo gidya sa subong aga damo kay early pa kami diya okay aga kadto sila mas early kadto sila mas early pa para nga makabakal na sila kay ginahingagaw man lang ganin amo ni mga stocks basi sining kumawadaan gani hasta festa minatay mo. Dinihalin mo. Diri gid mismo, iya gid ka church. Hindi kami pwede ka baligya diri sa hindi iya ka church. Ila gid ni. Dira man sa mga duha. Pero kung may occasion niya makapaubos kaniya 7 boxes, pila kami kabilog na diri makapaubos ka 7 boxes, 5 boxes. Sa isa ka box pila ka? Bali 50 packs nga 10 pieces ang isa ka pack.
So, bali, 500 siya isa ka box. Damo, oo. Dapat dito, ma'am. Ari siya, isa ka box is 28 packs pardon. Amo ni siyang Candelaria. 28 pack siya, ang isa ka packs 5 ka bilog. Inyo nabatian, siging mo nagbaligya sa kandila sa Haro Katedral. Bombotsyam, hindi lang nga kandila ang aton diri makitaan sa Haro Katedral, apang may pila ka mga pabaligya sa rosary, bracelet, booklets, necklace, kag keychain sa ingod lang man sang tindahan ni Gingging. Sa aton pagpamusisa, ang bracelet nga human sa kahoy kag may imahe sang cross ang nagabalor sang 35 pesos. Pwede ka kapili sang sahi sinibangod may nagkalain-lain nga duag, may black, brown, dirty white, kag iban pa. May available man nga Holy Rosary nga nagabalor sang 65 pesos pataas, nga may nagkalain-lain nga duag kag style. May mga keychains man nga human sa kahoy kag plastic nga pwede masabit sa bag nga nagabalor 25 pesos. Sa subong Bumutsam, kay lapit na lang ang pista minatay, masami nga nagapangamuyo ang mga tao kag ilangan nagamit amo ang novena booklet kag ini ang babakal sa 35 pesos sa subong nga mga pangtiyempo. May kang tanan diri Bumutsam, may mga gahiwat naman sa mga aktibidad may connection sa palabuton ni All Saints Day. May bulaan nga naghiwat sa Parade of Saints ang Tanza Parish Church kag ini ang lingkakipan sa mga cute nga kabataan nag-edad 3 pataas. May connection man na diri Bumutsam no sa palabuton ni Pista Mitay kadto kita sa probinsya nga bahin sang Iloilo. May pila na ka mga tawo ang makitaan nga nagabitbit sang bulak kag kandila kag nagapatulong sa barangay Tabukan, Barotac, Nuevo kung sa diin diri nakamtang ang Veterans Memorial Cemetery. Sa aton pag-obserba may nagaumpisa na sa pagpanghawan sang pansyon, pagpaminta, kag pagsindi sang kandila sa ilang mga himata nga nagtaliwan na. Suno man sa sepulturero, amat-amat na nga nagadabo ang temprano o kun gakadto diri sa patsyo para makalikaw nga magutok o kun maggutukan sa pista minatay. Nakitaan man naton diri ang Bumutsam ang isa ka grade 12 student nga nagapaminta sang pansyon kag suno man sa iya ining iya sideline kung pista minatay para makadugang sa iya allowance. Din pakigbayan niya man nga wala man siya obrahon sa ila balay kag nalingaw na siya nga magpaminta kag magpangmintyos ng pansyon na Bumutsam. Kung imo man makitaan sa atong Facebook Live, gaatubangay ang duha ka patsyo diri sa Barotac Nuevo. Kung pakadto ka sa banwas ng Barotac, sa wala nga bahin sang karsada makitaan ang Barotac Nuevo Catholic Cemetery kag ang satuo naman ang nakhamtang ang Veterans Memorial Cemetery. Amoy na ang latest diri halin sa Barotac Bumutsam. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, the Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 41 minutos na kaligad sa Taknang Alauna. Thank you so much, Bombo Ronel Brabanzo. O, ti sa mga kabombo naton na ang mapalinton lang naton una bes sa palabuton sini nga pagbinutuhay kon magbutar pasiguraduhon gid nga may nabilin sa inyo sini nga tagsa kapuluyan, bulos-bulos lang kamo niyo magtingob kay para malikawan naton ang oportunidad nga ginalili sa mga kawatan, just like natabo tublas manuwasang haniway. Amo man kon magpadulong kamo sa sementeryo, kon pwede pa lang by batch sa aga abi ti may isa ka batch, pagbalik nyo sa udto, pagkahapon-hapon, ang second batch naman among mapadulong sa sementeryo. Kay ginalantaw ini karon nga oportunidad sang mga kawatan ang pagbiya sa puluyan kag way gid sa may nabilin to. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So mula na mapalinto nato na sa sining adlaw sang pagbinutuhay kag sa adlaw sang pagpadulong ninyo kag pagbisita sa inyong sining nga mga minatay, pasiguraduhon gid nga may nabilin nga tawo sa inyo sining nga tagsa kapuluyan. Para nga hindi kita makaimbitar sang mga kawatan. 43 minutos na kaligad sa Taknang Alauna. Pagbalik ta, retired nga huwes nagpabumbo kay ang mga tinawo sang anay alkalde ginabantayan kunong iya sini nga mga supporters. Ini sa Banwa, sang Saraga, Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon
agod maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawing nga Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, standby sa kay Bombo Jomar Villa. Sa isa ka barangay sa may Banwasang Saraga, ang nagapapili sa pagkapunong barangay, retired nga judge kag anay alkalde. Tigi na pasuni diri karon sa kampo sa anay o retired nga huwes nga mga supporters ni makahulag kay ginapabantayan kuno sang mga tinawo sang anay alkalde. Ginpadulungan sang Bombo News Team kag ginhusisa ang sitwasyon. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Palanglain kag puno sang kahadlok ang nabatyagan sang supporter sang nagapadalagan kapitan sa baybahin sang Barangay Sambag, Banwasang Saraga, Iloilo matapos ginapahayag nga kasubong nga ginabantayan sang mga tinawo sang pihak sining grupo o kung nakasumpong sini Bumbutsam. No? Kay sa may nasambit ka barangay, sa may Barangay Sambag, duha ni nagakontrahanay bilang pagkapunong barangay. No? Ini amo sanday retired judge Arturo Doronilla o kung nakilala kay Judge Art Bumbutsam. Kag sa pihak naman yung grupo, amo ang kay former mayor Gregorio Rigor Abrasas. Sunod diri kay attorney akon kay Judge Art Bumbutsam. May mga tinawo ko ni former mayor nga nagabantay sa sagwa sa nga balay sang iya sining mga supporter, especially ako na kagabihon kung sa diin pinagatuga ini sa kahadlok, especially ti subong adlaw ang ulihi no nga adlaw sa pagpatigayon sa sining pagpangampanya. Suno kay retired judge Art Bumbutsam.
ma-identify gid kuno nila, no, especially sa niya sila nga mga leader nga gining mga nagabantay sa sagwa sa nila sila nga puloy-an amo ang anay o kon ang upod man kag tinawo mismo sa magapadalagad man kapitan abatok de karon sa natungdan kay suno sa iya nga nakaagi ni kuno upod asang una kay former mayor Rigor, no, sa may Banwa sa Sarga sa tion sa sining pagpangampanyahanay amo nati ma-identify nila abisan sa itsura, although nga hindi man gid kay iba ng kapismas kag nakakalo nga ginahide man ang iban siniya nga identity. So no, kay retired Judge Art nga makabig niya kuno nga daw mahigko ang pagpatigayon sa pagpangapanya sa pihakya nga grupo kasunod sa natabo karon nga ginapahiyaga daw ginakasubo nga ginabantayan ang ila siniyang grupo, especially ang iya sini nga mga lideres adri karon Bumbotsam. Nagpahayag man ang natungdan nga tutani nga fair kag patas kag tani malinong lang ang ining nagapadayon karon nga kampanyahanay man sa nasambit nga barangay kag same time no nagpahayag na mato siya sa iya sining mga lideres kay supporters nga hindi dapat magkahadlok nga tion nga kung may ara siyang lanon, naka-ready naman aga sa Sarga PNP sa pag-responde in case gidman ko na white naman na batakano aga matabo no sa sining kapadayon nga kampanyahanay. Hari bala ang exclusive interview kay retired Judge Art no sa mapakingutan sa Bombo Radio. Amo na gani nga ining kontra ko siya tugig kahigko sa iya nga mga estratehiya sa mga kampanya. Tanan kong mga leader ginabantayan niya nga hindi kagwa. Amo nang malain da. Di mayo tani ko mayong gabi pero mga itsura nila daw manog patay tao. Di sinong hindi makulbaan. No? Amo nang mga mahigko ng mga estratehiya ang iya nga ginaubra. Di amo na nga siguro na batyagan niya na siguro nga daw malain nga daw maperde siya. Amo na nang ginabraya di. Bali ano gid ang report ka na baton mo Judge salin sa mga lideres mo ha? Paano sila nga tupatok nga guna? Amo nang kambal sila nga Judge. Daw hindi kami kagwa, di ka ginabantayan kami. No? So bali may mga tao sa gwa? May mga tao sa gwa sila balay. No? Amo na nga kahigko sining ginaobra nila, no? So bali ma-identify sang imo nga leader kap nga ang ining mga tinawo iya sang imo kasumpong. Oo. Ma-identify nila, no? Paano ma-identify nila? Kailangan itsura o kaya nag-approach na sa ilang nag-upod na sa kay Rigor Blasas sa nagkakaulo kampanya sa ating makilala lagi nila ma-identify nila nga tao ni Rigor, no? So anong epekto sa inyo sinig Judge kay subong last days ang campaign? Di mo na ginakulbaan subong ang akon ng mga lideres. Di plano kami nga pabantayan ala sa pulis, no? Nga para hindi na sila ka pamahog di sa akon ng mga lider. No? So sa inyo may legal move ka mo dre, anong plano niyo subong? Ginambalan ko ang mga leader ko nga ipablatter nila. No? Pablatter nila. Kaya ano ko man sa Comelec, ireklamo ko man sa Comelec. May mga ebidensya mo? May ebidensya man. May video, may mga videos lang. No? May mensahe ikaw sa imong sini nga kasumpong bilang pagkapunong barangay? Ang mensahe ko lang, tani sports lang, matinlo lang ang kampanya, hindi nga pahugon mga leader ko ya. No? Nag-aapekto gani sa iya na ng tao hindi na magbutar sa iya. Tani sports lang kag libutay lang kami nga kagkumbinsiyon yung mga tao nga asya pilion, no? Mula na taning obrahon niya
May personal nga kaakig si Monica pa, Judge Sao, or Ambot, why lang ko kabalo. Kaya naka-standby na sa balay to. Nagpanago na dito sa balay. Sa pagkapatay sa isa ka tao. No? Ang abogado yung gani, brother-in-law ko, si Atty. Castro. No? Ambot ko na no. Isa mga insidente nga natabo, inutda niya kuryente itong opisina. Sang harap pa kami sa munisipyo ga opisina. No, ambot ko na mo ginaabot siya ni. No? Nga mo na ginapag-obraya. and lastly ka Judge sa imo nga mga lideres anong mabilin mo bisila kung passport ka. Amo na lima hambal ko sa inyo, hindi ka mo magkadlok. Kay pabantayan ta mo sa mga pulis. No? Pormiro may mga tao man kumalibot na kung ara sila matawag direct line sa pulis. No? Nga para hindi na sila magsakada tiner kang pamahog sa inyo. Subong ti ano may kakulba pa sa inyo nga balatsagon. Huwag pa man subong kay agaway na sila. Pero kung gabi amo nang ilang aktibidades. No? Mga ano kadamo ang mga nagalibot di nga do masuspitsahan. Kadamo na sila kay nagasakay sila sa motor, so libot-libot. No? Pila na sila kabilog. Masin sa balay, dito man. Dinasunod nilang driver ko. No? Kung may padulong ko, abidere. Dinasunod nilang driver ko. No? Si retired Judge Art Adrica Robomucham. Kag sa patas man daw nga tag waragwag agin pagyungutan sa banderi si former Mayor Gregorio Igor Abraxas. Although nga medyo sako-sako sa subong through phone lang ang pakigangot naton sa iya Bomucham. Kag sunod diri sa datungdan agin paginawala sini no ang mga aligasyon ni retired Judge batok sa iya sini nga mga tinawo. Sunod sa datungdan way siya sang mga tawo nga ginsugo abi nga ti magbantay dira o kon panilag dira kun ano ang ginahimo to sa tiyak nga kampo. Sunod gali sa datungdan diri Bobotsam nga ti way man sagid sa hambal nga do kasubo nga ti nagalain gid ang iya sa digabuot at sunod gali siya nga natuon pagani sa iya siding pagkamaninoy no ining si retired judge kung sa diin ti nakagi man sila gani sumalangay sa nagapatagayon sa kampanya at mo na gadi nga kung makita ay kung sila ginako sa pagani si retired judge Bobotsam mo suno kay former Mayor Brasas dugang padri sa natungdan diri Bobotsam tinatugyan niya lang no sa mga pumuloyo ang desisyon sa palabotot karon nga barangay and SK election kagati mabalaan man na kuno saya sini nga background nga ti siyam ka tuig nangin alkalde at same time anom ka tuig bilang konsehal ang yan sini nga na-experiencehan man sa may nasambit karon diya kabanwa nga ti pumuloyo na ang magginagdinag kun nga ti nagdugay siya sa amo na nga posisyon kagaduga pa diri sa natungdan ang na-mention niya diri Bobotsam nga ang plano kung tani ni former mayor hindi yaluyag nga magkontranay sila ni retired judge kay ang natabo diri Bobotsam ulihila kuno naka-file sang COC si retired judge mo ti suno kay former mayor ako na balaan niya tani nga mapadalagan to si retired judge hindi na lang siya mapadalagan pagkakapitan man kay ti sunod sa iya daw kalain mapuno nga ti kontrahon mo imo sini nga maninoy ti galing ti ulihin na kag ti naka-file na ang ini si former mayor kag same time ti late man ang filing ni retired judge Art kasabay bahin sang barangay Sambag arebla si former mayor former Mayor Brasas Bobotsam Gregorio Brasas Brasas I mean sa papagangutan sa Bombo Radio. Away ano ibantay ko harusol ta gani ka kon hindi iway na hindi na matuod. So yung tadyalan ito ay na kami yung kanay ko ano pa. Sa mga katayan ay
So, gin panginoala mo nga imo niya mga tinawo. Sige, hindi ka panginiwala kag why kuya tawo da nga nagakwan sila da ya. So, anong reaksyon mo sini kay ikaw ginatudlo ni Judge to ang mga tinawo mo kuno, sir? Ati ang masabat ko lang daya nga why kuya tinawo nga nagapang panda sa ila tawo. In terms sa kampanyahan ay kamusta abi kung magsumalangay ka mo anong mga reaksyon sa tagsa-tagsa? Diyan ginakos ko na yes maninoy ko na. Damo man witness ng mga pamuluyo da namon nga magditaay kami ginakos ko na. Nga do kasupo nga ti ano lang fair lang no? Dito ay gibsing ano nga makuon nga naga kaakid kag kono wala kita. So at least daw kapto malinong man. Why hindi kami ako na. Gusto na pamuluyo. Talang maya ganun. Kasi normal sa politika. Amo gani. Ikaw no kay amo tong hambal ni Judge ano do may kalaing kakabot siya? Adi? Manigdoy ko na mo ay kuya kalaing nga bota nga karon pag kuha na mo gani isang kanoto pag may debate kami why gid ko maninoy good luck no hard feeling lang. So, ang ikaw tiga padlagan ka kapitan nanaw gid ang imo siniser nga aluyag man palapos pumuluyo do anong mga plataporma tabi? Yung pumuluyo din yan intindihan na nila kaya nagipungko kita anong katuig konsehal, anong katuig vice mayor, siyang katuig mayor. Kung hindi mo nakaplangga sa mga pumuluyo mabulikan ka bala nila pag mapalabot ka sa 21 katuig. Nga ako na yung mapalabot sa ako na nga mga pumuluyo kay labi na gida sa subdivision nga nagaanto sang baha sa mga projects sang duta ni Judge nga ako yung ngayak rito tiway makamiyaga ako kami nagpatigayon lang na kay tigagi sa sanggunian sa una mo. So, ang hara sa mga pumuluyo nga nagbakal da sang sang duta, hindi na sila yapan kundi pumuluyo na sang barangay Sambag. Kaya mo na kaluluoy da nga oras magtulan asos sa gahita ibang sulod na ngani sa kanila. Sa umsada nila da sa Pisuan Pistola. Hasta sa Pisuan B after tika ko nang Yolanda kung interview mo ng mga pumuluyo sa baha nga nga problema. Sige. Alas dia bisa na nang may mensahe mo kay kay Judge kung kapamatiman sa? Si Maninoy niya. Plangga o niya si Maninoy ang Joms? Do nadumduman ko man to parehas to bala sa nagligan to sa 5th distrito eleksyon man to. Ay si way kuya sang kalain sang bot sa kay Ihado Junjun palangga ko na yan si Ihado Junjun way kami sinaya nag-anaway. Duwa mo ba galing kay ti subong Maninoy naman mo. Si Ihado naman niya nagambal nga ti way siya sang kalain sang bot kay Maninoy niya. Galing kung hindi man inatawo ni former Mayor Rigor Brasas ang nagapamantay dira sa mga supporter ni Judge Art kay sino inabitawo? May base bala sinatong mga araw-araw pang nakalabot diyang may extension ang gira sang Hamas sa Hacienda Fe kag sa mga sa Israel kag Hamas may extension to sa Hacienda Fe nga may gabantay ito Joms? Amo gani ang ginakabalakan nila, abi nila gani kuno bakal lang sanggi mo pero og galing ang senaryo do kasubong gid nga nagabantay kay okay kuno nagahalin especially kung kagabihon. Pabucham ti amo no to nga ginaparubingan nakapulis at least kati mapatigayon ang malinong nga pag kampanya lang kad same time ti sa palbuton nga barangay and SK election Pabucham. Joms may pamangkot ko si Mobla? Kung ang Tiangge kung ang noodles halin sa Tiangge, ti-noodles lang na. Tawag, di ba? Amo gani. Tika ano tawag mo sa ang noodles nga halin kay Kap? Grabe no. Nga kay Kap gidaw?
Ti eleksyon subong Hindi na yung malayo nga may amusin na matabo. Anong tawag mo sa noodles nga halin kay Kap? Kung halin kay Cup noodles. Puwerte! Oo. Kulang ang noodles kung wala sa itlog. Kung ang itlog, halin kay Kap. Ano tawag? Hindi na pag-imensyon. Amo na na. Kung ang itlog, halin kay Cup. Hindi na pag-ihambal ka di kung ano. Bala mo na na. Kap! Oh. Ti labatayan tani ang highlights ni Domingo sa gabi. Tino okay man? Okay man? Take talaga ron Oh, speaking sang Hamas to balakag sang mga Israeli. Oh. Kabala Bombo Jomar nga may mga Jew diri sa Iloilo. Duway ko nakabaluhaw. Subong pabalon ta ka? Taga din? Nga may mga Jew diri sa Iloilo? Taga din sa? Anay mayor sang syudad? Joe the Third. Di ba? Espinosa. May mga kilala man ko nga mga Jew. Joshua. May ara pagid. Jonathan. May isa pagid. May isa pagid ko ka Jew nga kilala. Ano? Joseph. Ang report subong Juman. Jumar. Damo gali Jew, no? Pero kabalo ka nga ang mga Jew nga ni nga kilala ko may mga hinuptanan Ano nga hinuptanan? Jew. Jew tay nga damang. Grabe, no? Ano abi si Jumar do ay giga-preparar. Sus Maria kagusip mo. Pinainom ka man na? Ha? Nainom. Anong nainom? Hindi lang. Duway wa. Basta mabakal na sa, sa tanggi na. May babae man ko nga kilala nga, Jew? Oo. Sino ba? Josephine. Grabe. Damo gali Jew din, no? Damo dia, Jones. Di ba si Dugay-Dugay may mga Hamas na dim simpon, di man? Why? Sabi ko may mga Hamas, di? Sama na. Sige. Pubutan, no? Tis ka ti naplastarte kag ti mayo kag mabatayaban na sa otoridad ta. Tining mainit karon nga pag pagkayon sa kampanyahanay adiri sa may probinsya kag syudad sang Iloilo. Alright. This si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Gin-remind gid ko sang kilala ko. Ti may bag-o man subong nga nagapamati sa ton. May bag-o man nga nagapamati sa. Dugay naman sa gapamati pero Joe man jutay nga tawo. Sus Maria kagusip po. Amakon mo sinabanwa. Anyway, sa ton sini nga mga kabumbo sa mga kandidato dira tingwain nyo gid. Hambalan nyo gid inyo sini mga supporters nga kun mas matinlo, mas malinong, mas matawhay, no, ang aton sini nga eleksyon pagpangampanya, tibasi itong mga nagakontra sa imo, no? Last minute magbaylo sa ila paminsaron, ila sini nga kabubuton, ikaw ang ila sini nga pilion kag ikaw ang isulat nila sa baluta. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanaya sini nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 22 to 28, 2023. Subong nga Sabado, ang inyo paborito nga pop songs magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Upod sa Crayons Band sa Concert at the Plaza, blasting your way on October 28, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 29, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mga dapat tandaan para sa palabuton nga Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Nakahibalo ka bala nga sarang makaboto sang mas temprano ang mga senior citizens, persons with disabilities, kag mga nagabusong sa Oktubre 30? Oo, hatagan sang kaygayunan nga makaboto ang mga nasambit nga botante sugod alas 5 sang aga tubtob alas 7 sa aga. Tugutan man ini sila nga magdala sang isa ka upod agud mag-alalay kon kinahanglan. Ilabi na gid ang mga tigulang nga may ginabatsyag. Importante nga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture
category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa internet mga kabombo. Mayong hapon gid. This is Tita Regine para sa Saturday edition sang kahapon lamang program. It's already the 28th of October 2023. Check naton ang aton yung Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 58 days to go before Christmas. Many days pa to prepare, ha? Para sa pag-abot ng Pasko. For the meantime, diri kita anay, alupdanay kita this afternoon. Mag-enjoy kita sa aton nga pag-istorya diri sa aton nga winner. Ari na siya si Lola J. sang San Juan, Molo, Iloilo City. Imagine, 77 years old. Stintahon, no? Mas dasig pa siya magsaka sa akon sa hagdan. Makita ninyo siya sa diligid lamang madugay. So for the meantime, sige, last star na kita. And sa tanan natin yung mga letter senders, dapat aragig ka mo ha, nagapamatikig ka mo ka nag-upod subong because later on a revelation, sino naman ang aton nga mga winner para sa sininga simana. And just like Lola J, magadaog man sang 1,000 pesos nga cash. Sige, ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo. Pang-welcome ko sa tanan-tanan from Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon, this is Tita Regine para sa KLP. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required.
It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No spare part, no batteries required. So, please take care of my heart. Good afternoon sa inyo. Very beautiful song from Kimberly De Leon. Welcome na sa kahapon lamang program. Check ko lang ang inyong mga istorya dira. Paano na? Kamusta na? Napalupad na? Na-email na? Kung wala pa, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa nagpadala sa ilang mga letters, thank you so much, Gid. May mga na-receive ako diri ng mga sulat. Wala pa ko kabalo kung sa diin ini naghalalin, kay wala ko pa siya na-open. Mainit-init pa. But anyway, thank you so much, Gid. Right now, ready na ako nga mag-interview diri sa aton nga winner, and I hope siya ready naman, no? Para nga makaistoryahan kami sa sining nga hapon. Good afternoon, Gid. Help me welcome mga kabombo ang aton nga winner, si Lola J sa San Juan. Mayong hapon sa imo, Lola. Mayong hapon, Day. Pilang imo edad lang? 77, Day. Grabe, no? Kayang-kaya mo pa yan nga magsaka sa danan. Daog mo pa si Tita Regine. Mas dasig pa siya nga magsaka. sa akon. Alright. Storyahan ta, ha? Yung mga gin-share and look at the bangs pala ni Lola. Oh, cute-cute, di ba? Lasang una, mayo inyo pangabuhi according sa imo. Apang, gindakop gali sa mga hapon ng imo amay. Tino itong natabo sa iya kasi inyo nga pagpangabuhi. Kini papa ko, gindakop sa hapon. Kay, uy, naku, Day, kabalo ko na, no, bang danan. Basta gin pagwaya nga kuan wa isang ginapakaon sa may presuwan.
Nakainom lang sa tubig. Tapos ginigta niya lang ang iyang malang hawak para hindi lang siya makasang gutom bala. Pagwaya sa kwan, pagpagwa sa iya sang ngapon, ginkuan sa sang iya nga mga pakaisa bala nga dalon sa kwan sa ospital palantaw bala sa para nga mabalaan kung ano, na buto na balaan sang doktor nga ang iya tinaikipot na balday. Ang muto nga yung sabi, ang dadaysan sa sang doktor nga, kung magwa ka, hindi ka magpainali kaon. Nga masudlan mo lang ni mo kan kay ang tinai mo sa niya, makipot na, hindi na pwede nga masudlan, bagay amat-amat lang. Pila ka bulan gid siya nga gin, ano ha? 2 ka bulan day. So, lagi siya pakaon, solid, puro sa tubig. Tubig lang nga tubig, ginainom yung nabdalaan sa nanay ko sang tubig. But it's good, no? Nga ginpagwa siya. O galing lang, kay doon nalipat siya nga dapat hindi siya magpahinali sa pagkaon. Sa kaon. Nagpahinali sa kaon. Sa nindala sa sang pakaysaya sa restaurant. Okay. Siyempre kay wow sa pagkaon. Yung tuwa niya kaon. So, dapat naghagan-hagan lang anay, no? Amat-amat lang. Kaya ang bansang doktor, amat-amat lang. Bala nga hindi may nalian ang imot dyan. Bala nga may unod lang. Bala nga gamay lang anay. Okay. So, sa napatayang imo amay, nagabusong 8 ka bulan imo iloy. Sino niyang bata? Ako. Ikaw. So, ang ining istorya, baligin sugid lang ini sa imo? Sugid ni nanay sa ako. Okay. Tang dako na kong bala nga kwan kay may banan ako kung mukhang patay sa nanay ko mo. Pila ka mo tanan ka mag-utod? Bali, 7 kami tanan mag-utod. Okay akon mic, do ka off mic sa akon how. Liyog ko. Okay? Sige. So, pila ka mo tanan ma'am ka mag-utod? 7 kami mag-utod ay. 7 ikaw, no? Alright. Nga ikaw na lang isa ang nabilin sa poder sang imo nga iloy. Ano ang nagkalatabo sa imo nga mga utod? Hindi pangatag sa dason si nanay ginpabayaan niya gindala sang kung pakaisa ni papa ko sa kwan. Kaya papa ko dahil Chinese. Okay. Chinese papa ko. Gindala sang kwan sang dahil magulang ko gindala. Basta karon dahil ay naging makita. Ay tuod? So, ginpanghatag niya ang imo nga mga kauturan? Mga utod ko. Wala gid ka mo after nga ginpanghatag niya, wala na gid ka mo nagkilita ay? Wala gid kami nagkita ay. Until now, so isa ka na lang, kag sinanay mo ang... Duwa na lang kami sang utod, mga magulang ko nga laki, 85 anyos na subong tayo. Ay, alright. So ikaw na lang isa, ano? Kaya magulang mo ni una, naglakat man niya sa Manila. Oo. Tapos ang the rest, amo ni ang ginpanghatag. And then, 5 ikaw katuig, sangit paapas ka sang imong magulang sa Manila. Dahil 5 ako tugat doon, yan kang sampot ko to, dasun magkakuan din pa din pa eskwela ko dayon sa Gregorio del Pilar sa Manila. Gin ano ko nabaton ko dayon kay nalabot ko lang dulungan. Nabaton ko nag grade 1 ako. Asa nag-school mayo sa grade 1 niya dahil kay daw kuan pa plangga ko nila, ginasugat dulong ko nila sa nang may eskwela ko, magpuli ko na sugat ako. Nila sa lakyan. Kaya ngay naglayan dahil sang second year man ko. Nga man. Interesan ako sang mismo pakaisa ko. Di ka start to how sa ila balay? Sa Manila, sa may kuan sa may dapit sa Divisoria. Kay sino balay? Balay sang utod gidyan ng amay ko. Tiya mo, tiyo mo? Bali, tiyo ko. Okay. Nga wala ka dito start sang imo utod sa iya. Kay nadlok man ko kay wala mo ang akon magulang sang dira pa kami. Gasumbaganay na sila nga duwa. Ay, Pang bata yan nga subang na. Okay. Kung kasi kumanugid ko, wala ka sobra pangimuon sang utod ko. Kung mag-kriminal pa lang utod ko, wala. Yung mga way ko naipisan ko lang, asa nga nagali ng utod ko dito sa Quiapo ng kadto. Kay Atsim. So, second year high school ikaw, hambal mo, ginguba sang imo mismo pakaisa, ang imo nga handong. Kapilaya ko dahil interesan kung ano niya, kung akwaon niya, yung pagkababae ko, galing kay nagbato, gid ko yan. Okay.
Oras natin mga kabombo, it is now 33 minutes after 2 o'clock. Nag-istorya kita diri sa atin nga winner, panumbalikan natin siya. Sa diligid lamang madugay ka-open ninyo si Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pilalang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza. Nakita sa Gilayon, diri sa KLP, padayunan nato na pag-istorya diri sa kay Lola J. So second year high school ikaw na, isang hambal mo, ginguba gid. Mismo sa imo pakaisang imo nga mga handom. Gininteresan ikaw niya. Is it true nga ginsulit pag niya ini? Wala, tatlo ka sulit. Ito din sulit sa akin. Pero hindi nga sige-sige. Sabi ko, ano yung ganiwain na. Pero binulan man kang ginsulit siya. Naging successful bala siya? Ano sa iya nga. Naging successful bala siya sa iya nga pag-attempt sa imo? Oo, why day. Nagbato okay. ko yan day. Aha. Nga wala ka nanugid sa imo nga utod, sa mga tiya mo, nga way ka nanugid. Uy, kung nanugid, may kayong ginahanot ako kung akon, pasalaab lang kung nanug lang ang mga akon, way ko ga panugid sa iya. Sinong gahanot sa imo? Ang tiya ko lang. Okay. Kung ni tatay ko lang nga nagpadako sa akon. Oo. So sa mga utod mo, wala ka mananugid? Sa magulang mo, wala ka mananugid? Way ko nanugid, dahil kay balaan mo sandira pa sa nag-eskwela pa sa tatay nila nga kamog, mga duwa, nagasumbaganay na sila. I see. So naghalin ka because hindi ka nakagwantang at ginalaot siya kaya permi. Oo. Mayo lang kay wala man siya naging successful sa iyang 3 attempts sa imo. So din ka nag-estar sa natabo ini sa imo. Yung pag-uli, ito nga interesan niya ako sa gabi ito. Pagka magaga, naagap ako, nag-ilis ang uniform ko kay malakat ko. Nagsakay ko kaya pakadto sa kwan. Naog ko kung sakay Quiapo, pakadto sa Quiapo sa kay magulang ko, kay Atsin. Okay. So may magulang ka. Ano ni Lucky Bayi? Lucky. So dito ka na nagkadto sa iya. Why ni kabalong imo nga tiya kag tiyo? Why? Okay. Ano ila reaksyon? Ni pangita ka man nila? Pangita ko nila. Pangita ko nila ni nanay kay ni tatay nga kung hindi ko nagadto hasta ang mistra ko kung kantuan. So nanay kay tatay imo panawag sa ila. So naakig pa sila sa imo. Naakig sila nagtelepogon gani kay yawan sila ka pangita sa ako hasta mga pulis gin pangkuhanan nila ka pagaan retrato bla na ako. Ginpa-blatter ka gid ang imo nga pagkadula. Nga na way ko kapulit. Aha. So, way ka naging nagbalik-balik to sa ila? May day kay ginasakit naman ko. Alright. And then, nag-decide ning imo nga magulang, naging katuan mo, nga sila niya mabakasyon di siya, no? Diri sa Iloilo. And daw bit-biton ikaw niya sa pagbakasyon. Amo ni, nga kung paano nga nakabalik ka mo diri sa Iloilo? So, bali pila ka tuig ang tiner mo sa Manila, kaya nakapauli ka, kaya nakita ay ka muliwat sang imo nga Iloy? Bali, paglakat ko dahil 5 ko katuig mo. Di mag-eskwela ko, di nakatuig. Ang mga kakuan man ako, per second year na mag-untak. I see. Okay. So, dalaga ka na?
dalagan ako. May idea ka man kung ano gakalatabo diri sa life sang imo nga mother? Kabaluman ka mo? Why mo ko kay diya nga kung ano kuan daya basta nakapuli lang ko kay magulang ko guro may ara sa akon why gid. So wala gid ka mo communication sa inyo nga mother? Why? Alright. So ari na kamo diri, ano ang inyo nga naabtan diri sa Iloilo? Pag-abot nyo gid. May ginsugat kang isang kuan sang duwa ka tigulang. Kaya nagtalang pag gani kay siyempre bata pa po diya day mo o pagkabalo ko sa anong mga lugar na na magulang ko lang nagakuan guys sa akon. Kilala nyo ni ang mga nagsugat sa inyo? Una nila nakita si magulangon ko ginakos nila kay nagdugi pag gani. Pero ako wala, di nila yung makilala, kahit di ka may pakuwabi nila kung nung asawa ako ng magulang ko. And then you found out nga may pamilya na galiya ang inyo nga Iloy. Namana siya, kahit ibalo to siya mo, di ba? Okay. Kamusta man ang iya bago nga bana? Kag paano man ang ilang sitwasyon? May mga utod ka sa iya? Wala, tigulang na sila dahil mag-asawahay sila. Marano dahil ang asawa sang kadua ko na stepfather na bali ang bata yan na utod ko. Paano? Magulang ko. Paano? Bali ang bata yan ang lalaki na ginpangasawa yang magulang ko. Okay, diba, so may siya gali may bata bali na. Magkumparehay na ni nanay kasi tatay. So that's why. Kumusta man siya? Buot man siya? Okay man ang ilang pagtrato sa inyo? Okay lang, may planggaya mo. Kumusta ang ilang sitwasyon sa pagpangabuhi? Ngayon kayo ginag-umbra sa construction. Ngayon kayo nabaklay na ko permiso daan. Dali lang. So, may una siya nga family? Nagbulagay sila sa asawa niya or balo siya? Balo sa side. Balo siya. So, pare sila sa inyo nga mother. Balo man ang inyo nga mother. I see. So, sang ari ka na sa Iloilo, to ka nangin very exciting sa imo nga life, no? Sa mga fiesta, nagagawa ka na, nag-join ka na. Fiesta. Oo. So, may isa ka tao nga nang interesado sa imo, apang ang iya edad, o halos doble sang imo edad. Istoryahin kami, anong natabo sa inyo? Ang mga day, nasya sa dariyon sa balay, kaya pero siya nakilala ni nanay, ako kilala na siya. Pila to edad mo? 14 ko, no? 14 ka lang? Siya 28? Ko lang ko, siya 28. Right. Kaya sila ni nanay, kaintindihan na yun. Bagay, hindi pa ko yung mamana, bata pa ko, trap ako mga sakbong na ganit, tumba, patris na sa una. Gusto siya mga sawa sa imo. Tingin pangulayagan niya ikaw? Pangulayagan, masara niya po may dala sa mga soft drinks, wala mo na rin, mga vlog po ng mga isda nga sinugba, mga limnon balan. Ginatubang mo man siya? Ginatawag ko ni nanay. Kung gabi na mag-abot sa ginatawag ako. Nga ang gusto siya gid ni nanay mo para sa imo haw. Ang rason sa nga ko ni Loya dahil kay kuno mayo na kuno yang nga ipangasawa ang mamana man din ko lakadlaw. Mayo na nga sa iya na lang kay may edad na, hindi na matudluan sa tawag ng pangabuhi. I see. So ano kalawig ni ang iya nga pagpangaluyag sa imo kag daw nahulog ang imo nga buot sa iya? Ginulan ng day mo. Kahit ko kabaloya nga daw ambot kong ginanoy ako nga magbilin sang iya nga jacket to day do nagkuan mala ko do na hidlaw ko bla sa iya nga gin kanukan ko suno nahulid ko pa pagtulog. Asun ko madula kadto na sa balay kag madula ang likod diya nagahibi ko day. So ginapangita-ngita mo na siya after nagtungagin simut-simutan mong jacket niya? niya? Nagalain, di lang buot ko. Wala nga, hindi ko sa makita. So feeling mo, dogin lumay ka niya? Oo, siguro. Or bas hindi mo lang ma-identify ang feelings mo nga nagkakahulog na gali sa iya? Way ko kabalo. Ay, iti bata pa ko. Yan mo sa nanay mo lang nagakuan sa iya. I see. Hindi mo pa ma-process ang mutong at time, no? Kung anong imo balatsagon. I see.
So, ginsabat mo siya? Huwag man sa nangaluyag sa akong day. Ay, abi ko ginadalaan niya nakatusang mga isda to kag mga soft drinks to. Sabi ko ano yung iloy ko yung kakang... Asa namin mo, ang namin mo wala siya nangaluyag, wala gid siya silingin nagtubang sa imo, nag-istorya sa imo. So never ka mo nga kaistoryahan ay. Hindi day. Nakibot na ko gani kay dalay na nanay. Mamalayi na siya. Mamalayi sa. 14 imo edad, yung pamalahian ikaw? Namalaya sa daton yung mga dala pa sila nga kuan kay kuno kaslon kami sa pare. But you said nahulog naman ang imong buot sa iya. That's why sang namalayan sila, ay ka naman lang nag-oppose. Marami ko dahil daw mo tambani, hindi pa ko mamana mo. Kaya tungod lang sa London, ako nanuoy ko kay nanay mo. So si nanay mo, nag-push gid sa imo, nga pamanahon mo na siya? Siya gid siya. Alright. So ipamana mo siya? Ipamana ako sa. Paano ang inyong pangabuhi sa nag-uupod na kamo? Mahal kay bakas man sa day. May dabulante sa mo, antiro sa. Okay. Tapos una po na may dala na sa pasaan na sa sang karton, dala na sa sudan nga bugas. Nangin siya ga tigang, o hindi makukubalo magtigang. Can we say nga may ara na sang balatyagon between you and him sa nag-upod na kamo? Nagapalanggaanay na kamo? Kung kay nakuha na niya man ang guro day kay pagkanta ko itong daan niya na masyaran sa dayon sa balay kay nanay, siguro kilalayan man sila nanay dayon eh. Anamin ko kung parehas na kamo nga may balatyagon para sa isa kag isa sa nag-upod na kamo. Nga day, doon ko kakalon nga may balatsyagon ko sa iya. Doon ha? Doon doon na kibot lang kuya nga daw matyagaan ko daw nagalayan ng buot ko bala kung di ko sa makita. Di mo na tugurong ginatawag nga love. Buot lang kung love to ko na. Love attack? Hindi ko kaintindi. So when did you realize nga nalugyag ka na sa iya? Anong kalawig na realize mo nga nalugyag ka na sa iya? Sang gabusong na ko sang subang ko. Okay, so nag-abutan na ang mga kabataan. Ano pinagani kabilog kabataan niyo? Pulo. Wow. Ano ning natabo sa isa ninyo kabata? Ikapila ni siya? Ang isa ko kabata niya niya bali ang subang ko babae, nasun lalaki mo na kaduha. Ang ikaduha mo ning nagmasakit? Amo nang masakit, meningitis. Okay. Di ano ang hambal sang doktor regarding sa tsansa niya nga mag-ayo? May chance, pulantaw man namon dayo ay lamang sa doktor, palantaw man namon kay Mauricio sa Miganes sa Plaza Muna. Inangambal si Mauricio nga ang resita, baklo nyo lang. Hindi nyo pagsindin niya, hindi palipatan yung resita nga, hindi nyo dapat siya. Mabuwi na, pasaligan nyo ko. So yung pa-hospital nyo siya? Hospital namin. Doon sa Winsar ko, sabihin ko hospital. Ano? Sa doktor sa probinsya, gali. Okay. Sige. Is it true nga naghimo ka sa panaag, nga himuon mo kung mag-ayo ang imo bata? Kaya, simple lang, lalain ang buot ko dahil pamisang noon lang, kadua ko nga bata, laki, bali ang babae, ang subang mo, laki, pabi. Kung madula ni isang saling ko ba, Diyos ko, lang ang lalaki nga daan. Yung padaran ko ang iyang nga, kuhan nga bang binuo ko saling ko, itugyan mo lang sa ako ng ako na anak saling ko. Tumanon ko din ang panaad kung ginambal sa iyo nga. Sa iyang simbahan, minyagan, tugid ko saling ko malugod. Isa na nung pakasakit saling ko sa akon siguro nga karluhod ko halin sa pertan pakadto sa kuan altar saling ko ang tuson ko basta mahihatag mo lang sa ako ng ako anak. So desperate ka na that time, no? Because nga tulaan na lang ang ginputos ang panit ang mga bata. Pila ni edad ya sa natabo na sa iya? Anom ka? Anom ka tuig. I see. So paano nag-ayo ang imo nga bata? Sobrang sa palman namon sa gini papayag ang kay ti pulaw bugtaw mo sa papayag sa kuno ay na gani negosyo gan kuan na para nga makunan sa kay
Di Papa yung nagdala siya sa ospital. So kanami, magalis ang father niya, kay hands-on, gid no, ang iyang Galing, father. Ang tuday kay nahulog sa mo. Nahulog siya? Sa diin? Nahulog siya sa kwan. Pag nakita sa mga suway na to sa may kwan, kay may... Nahulog siya sa hospital bed? Sa kung... Okay, tapos? Ang basang naras. Yung mister niya, bata mo, di ay nga, way na dede. Pukaw sa... Mga pukaw yun, nantaw nila sa dalong katrya, tutong gabi ko, tutong bata. Okay. Abi niya, ganit na banda ko, patay na sa mo. Kaya way na sa ang tanan niya mga aparatos mo, kulakakas mo. Nalayalawas. Ito nagambal ang doktor na sila niya, hindi yung bigla siya pagpabayaan, walang sa gabi na. Siguro pag nga gabi, dahil ka pa nga ni kuya nga parang mahatag niya sa ako, hindi pagkawaon niya nga akong anak niya. Okay. Nung ginapangayo ko sa iya. Okay, so after nga nahulog siya, anong nagtabo? Nahulog sa pagkakwanda yung uli to sa doktor ang mga aparatos niya. Wayo kay kung dasun mana, nag-amat-amat na sa nakakita, nakabati, nakakuan ga amat-amat nila kada bula, kada semana amat-amat na sa dasun. May mga improvements. So you mean nadula gid ang iyang panulukan? Hindi na siya kakita? Hindi siya kakita, hindi na siya kabati, hindi na siya kabatyag. Bangod sang iyang nga ginabatyag. Meningitis. Oo. So right after nang amuyo ka and then you made that promise ang ina nga panaad. Oo. So do nag-amat-amat. After lang sa to nag-amat-amat, improve ang iyang kondisyon. Oo. All right. So ultimately nag-ayo siya. Nag-ayo so dahil pagwa pangangayo na sa damon nga plangga sa iya nga mga kuan man dahil mga nagabantay na sa mga pasyente man tagaan na pagkaon naluoy manguro sa iya hambal magwa na kami hambal sa doktor sa akon yung misis kundi kani kabalo sang bata mo sa niya to nga magpalakat sa iya nga presang bata gagamay nga bagong tao nga napalakat-lakat hindi na isa mampawan kay tulaan na ling putson sang panit bata mo. Okay. Dason sila niya ang magwa na sa ang ulo ya andaman gid nga bisan lutay lang nga tingko mabalik gid ni yung balman ng sakit. Nga sang doktor sa ako. Okay. Ginaluna mo day. Amak mo ganda aga na babaybay sa tutulong daw para sa bata lang tikang-tikang pa lang mo pagkaayo ya tuday nagkuhan mo sa naglakat-lakat na sa tunga sa lingko kung ay pwede ka na sa lingko makalakat pa sa nasing bata hando mo ng bata. So nakakita siya, nakabati siya, and then nag-ayo-ayo ang iyang lawas. Mayo ng iyang pagkaon. Ayo-ayo po, hindi din man tamaan. Dahil kayo ay so napakaon sa sandamo. Mula dahil kayo siyempre mag-ulan sa nag-ayo. But ultimately, nag-ayo gid siya. Nag-ayo sa. Nakaluyan sa Diyos, nag-ayo sa. And then, hinhimo mo gid ang imo ginpanaad. Panubalikan naton si Lola J sa San Juan, mga kabombo. Oras natin, that is now 2:52 in the afternoon. Magabalik kita sa pagtapos natin na istorya sa aton diri nga winner. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Balik kita diri sa KLP, so nice na nag-ayo na gitang imo nga bata. Ginbit-bit mo siya, no? And then nagding ka mo nagkadto kag anong imo nga ginhimo. Diyan lang sa kuan nayagin pa sa simbahan day. Nagkatirisita. Nagpapugko ko sa. Tapos? Nagkuto dira ka lang na ito. Magwa lang ko sandali lang. Hindi ko balikan takali. Oo, ma. Yung pagkakuan, alin dito sa pertahan, pagkadto sa may alta nagalod. Pagkadto to. Ay nagahibi ko day. At may nang pang nalipay. Balang ko nga nagpasalamat ko nga inhatog niya sa ako ng anak ko. Oo. So balian mo na ni ang imong ginpanaad. Na maluhod ikaw halin sa gawas ng pertahan sa simbahan nga kung sadiin mo siya ginpabunyagan. Kun maluwas siya, kun makasalbar siya. Kag nasalbar gid man siya, naluwas gid man siya. So ginimo mo gid. How long nga nagaamo ikaw sini? One time man lang to or pila gid ka beses? Amo lang to dahil kuan damo naman ng masakit bata mo pero sa iya ko gid kuan yung panaad. I see. Okay. Kumusta na subong ang mga bata nga ini? 60 na day. Buhay na buhay. Pamilyado na siya. Oo, pamilyado na sa. Okay. Puro laki bata yun. Iya? Pila kabilog bata niya? 2. Puro laki. Puro laki. Kumusta naman ikaw ya subong, Lola J? Nagalin ko to sa Nuan day. Dito ko sa balay sang bata ko nga way gina-starebla. Aha. So may sinupod mo sa pagpangabuhi subong? Ako lang day. Yaman. Mga apo mo, dala mo di, may bata ikaw, dala mo. May mga bana man na sa nanday, hindi na sa kakupot na. Kung gusto ko yaw-yaw na day. Ang ginaistangan ko malinong. Baya mo dahil halin sang pagsunog namon sang Marso, nga nagkakuan kami sa Ano sunugan ka mo? Marso lang ning dayo. Kuan lang. Nasunugan kami. Okay. Nagbalik ang mga balay. Balik ang mga balay. Ang gusto ko kaya balatani, ang Mayo lang bala nga pamatasan, bala nga sinundanay lang kami bala nga hindi kay abuyan ka da sang kuan sa dalom, di kung magtao gani ang tubig. Ang lamok nagasaka. Lasun 11 sang gabi, 12 sang gabi. Amo pagahod ya. Pwede tigulang na kuya maka Sino ning ginamin mo nga nagahimo sa amo sina? Sa kahimod namon day. Abi kong Ako imuupod sa balay. So balisan dira ikaw lang man isa ang nagapangabuhi. Oo. So that's Bali why ang isa ka balay na dahil gintunga namon sang bata ko na. Okay. Ikaw lang isa nagapangabuhi at 77, okay ka lang? Okay lang dahil. Kaya mo pa? Okay, kaya ikaw pagaluto, ikaw pagapanglaba? Pray lang per me dahil. Amo na iya. Kada gabi dahil pray ko ga rosary gabi ko dahil. I see. Tiko maglain matsyag mo, ginakatuan ka man sa mga kabataan mo? Ang gapong lain matsyag ko dahil gapuli ko yung sanuan niya. Sino ginapulian mo to? Ang balay ko to, yung napulian ko, ginalinan ko. Ikaw lang man to gihapon isa? Ako isa pero ara dahil ang bata ko nakaingod ko.
At least may upod ikaw dito. May miyembro ikaw sa family mo. Grabe man ang imo nga mga inagyan, no? Sa bana mo, and then sa imo nga mga kabataan. Overall, anong imo nga paglantaw sa imo nga pagpangabuhi? Upod sa imo nga bana. Napidado, mo na mga pangkuhan niya rin, pangabuhi ko yan, galing kay tiyan mo lang to namanay ko nga buwaya kay tiyan nga bataan ko dahil yung di na kukusaran mo lang yung kapoy na gikuya man. So may second husband ikaw? Pakaon sila bala. May second husband ka gali? May second husband ko dahil sultiro na sa mo, driver. I see. Okay. Tigamay pa din sila dahil mo, magbalo ko. Sila pa lang edad sang subang ko, 18 pa lang. Ti okay man ang pag-obdanay niyo to sa second husband mo? Daling maimon, imbes nga ako mangimon, kaya ako yung may pulo kay idek ya. Siya pa yung pangimon sa imo? Siya pa nga pangimon sa akon. Ara pa siya? Patay na to day. Tungod sa ano yung pangalmat niyan. Ang masakit sa to nga, gapasaan ko ka sinako nga uling. Ano niya nga, si Taron kadto si Tiyay. Mabaligyan lang ko para mabuwi ko lang sila. Okay. So anong luyag mo ibilin sa aton yung mga tagpalamati? Subong base sa mga naagyan mo sa imong pagpangabuhi? Kung kamo man nga kaaging man sa mga buhay para sa masakon, antusan nyo lang kay may kalipayan man kamo nga mabot sa lakad law. Pray lang per me. Ang Ginoo hindi o kakatulog. Basta mga pangamuyo pa lang. Okay. Gakilita ay pa man kamo sa mga kabataan mo? May sa Barutak, may... kay sa mga layo na sila. May sa Barutak, may sa Buenavista, may sa Guimaras, may sa Amindan, may... layo Gariyon man ka mo? Gariyon man ka mo? Oo, dahil Ate namin kami. At least kilitay ka mo. And then susubong sa lugar nga ginaistaran mo, sa palibot mo, may mga paryente ka da. Uway ko dahil mga pariente, dahil mga kilala ko lang nga mo sang una dahil. Imbis kami i-relocate dira sa San Juan, taga Timawa kami. So subong dira ka sa Timawa, tiway ka da pariente? Namo kami ng mga pariente sa Timawa, pero mga amiga ko, wala lang sang una, wala ko niya, taon pa ko. Okay. So mas enjoy ka da. Society. So damo ka mga amiga gali dira. Happy ka dira? Ano dahi? Happy ka da? Happy man ko kay may pagkakuan ko da may miga-miga no nangamiga sa akon siyempre. Natagaan ko man sila sa mayong batasan man eh. Okay. Gusto ko niya mga miga lang yung kada hindi ko gustong makakita ko kontra mo. Oo man. Love lang Oo. Anong gigwa mo dahil sa mga kontra mo na. Hustugid. Ako dahil kung doon lumumuton ko. Sa babae, nangaraan niya nagkwanto, nagpasaway sa akong sa sanuhan itong akong gabi, mga taga alas 12, alas 1, kahod pa. Ang butlang kung siguro nung traidor na ko siya, guro, kung ginampusan ko patalikod sa. So ano ka na lang yan, nag-iwas ka na lang yan? Naglakat na lang ko yan. Sige. Nagninyo ko sa bata ko, nga dito lang ko may star sa inyo, balay kayo, ay matusang nag-star. Alright. Maninong to ya day. Sige. Okay. So kontento ka man niya subong sa pagpangabuhi mo? Nga ikaw lang isa? Oo, kaya sang una day, gahibi ko, nga kaong ko, wala ko sudan. Tutuod ginaday, sugid ko na gid lang matutuot niya. Way ko sudan, gahibi ko, bagin using ko, ano na ning pangabuhi ko, man tuam mo na ning pangidaro na ako, nga mo ni. Diyos ko, daw hindi na ko ni kasarang rin ko sa pangabuhi ko, ni man, ling ko halin sa una, ling ko, pagkabalo ko, hasta nga nagbalo ko liwat, amo naman ng yapon, ling ko, ay nakatawayan sa pangabuhi ko. Kaya mo ito nga, ngambal ko sa kwan ko nga bitling ko, dito na lang kami star siling ko sa kwan. Ngayon, mamayo pa may tao na itong balay ko. Ay kung may katubugas, ara ko masukmuro sa imo. Pulo ka bilog imo kabataan, wala gid sang ni isa nga nag-offer sa imo nga nay dito ka lang sa amon? Damo day, pero hindi ako. Hindi kay gusto niya ikaw lang gid isa. Balaan mo day. Amo ni yung istorya ko, hindi ko gusto dahil nga makabati ko mula sa istorya sa mga bati ko sa mga kuan sa mga magad ko. I see.
Hindi kaluyag, makabati isang hindi manaming istorya. Okay, sige. So, thank you so much, Gid, ha, na Lola J, sa imong mga pagsulat diri sa KLP. Kag hulat-hulaton mo, ha, kay kantuan ikaw diri, release ang imong 1,000 pesos nga cash prize. Madaming nga salamat. There you have it, mga kabombo, ang aton nga winner, si Lola J sa San Juan. And now, it is time para nga mag-announce kita sa aton nga panibagong nga winner para sa sining nga semana. Alright. Kag, sige, standby kita. Oo. Ano? Sige, ma'am, go ahead. Miyo ko dira sa kuan, sa may Timawa, sa San Juan. Ako migada, si Arlene. Akustano na ng apelido ya, dason si kuan, si Arlene, si Lumugdang Nora. Dason sa Gimaras. Sa Gimaras siling ko. Ang akon mga anak ng mga bautista. Mga bautista kamutso. Alright. Sige. Ma'am, thank you very much, Gid Saliwat, si Lola J sa San Juan. And this time, before kita nga mag-announce sa aton nga winner, sa aton nga linya, dawato nato ng isa ka flash report. Nagikan sa kay Bombo Roger Henchaneo. Good afternoon sa imo, Sir Roger. Tita Regine, maayong hapon. Tita Tom nga mga palamati sa viewers sa sunod kay probinsya sa Iloilo. This information lamang ini nagikan sa may Commission on Elections, may kantanan sa barangay and SK elections 2023 nga pagahiwato ng impact no sa Monday, October 30, 2023. Ang Bombo Radio napakuha sa eksklusibo sa mga kopya sa updated nga listahan sa mga kandidato nga kamahin sa sining gindagdagan sa order of suspension of proclamation. Kaliwat, ang dugang ini nga listahan sa mga kandidato nga gindagdagan na naman sa order of suspension of proclamation. Ano bot sa lingong sina? Sa kung madaog sila sa sining barangay elections, i-suspend in the meantime ang ila sini nga proclamation bangod sa sining order sa Commission on Election. Sa karon, may nalakip nga 3 kandidato sa orduan lang sa bagay no, nga kandidato nga nadugang sa sining order. Kaya ini amo ang masunod. Tita Regine, sa Iloilo City, ang ini nga kandidato amo si ang kaso is between Jose Martin Manaloto kag Mark Winston Manaloto for the case nga noisan sa iya siniyang reklamo kag ang iya posisyon sa pagkapunong barangay sa San Juan, Molo, Iloilo City. Sa liwat, this is a special proceedings versus Jose Martin Manaloto versus Mark Winston Manaloto. Ang iya siniyang kaso, noisan candidate, ang reklamo, ang posisyon sa pagkapunong barangay sa barangay San Juan, Molo, Iloilo City. Bombo Roger. So balik ko sino dira sa ila nga if ever magdaog siya, hindi siya dayon ma-proclaim? Sa pagkaintindi ko si Tita Regine, ang nagareklamo amo ini si Jose Manaloto, batok sa kay Mark Winston Manaloto, nagapapili sa pagkapunong barangay dira sa may San Juan, Molo, Iloilo City. So si Mark, sa tiyon niya magdaog. Yes. Go ahead. Sa tiyon niya magdaog ini si Mark Winston Manaloto, isuspend ang iya sini nga proclamation. Sa isa sa order sa Commission on Elections. Kag nalakip diri sa listahan santo sa aton sin official nga data ang kaso ni Noemi Testigo Calyosa versus Dennis Valencia. Ang kaso niya sini denial of due course or cancellation sa certificate of candidacy sa pagkapon ng barangay sa barangay Binaliwan Mayor, Tigbawan, Iloilo. Ang iya sining kaso, duwa ka bilog, no? Noemi Testigo Calyosa versus Dennis Valencia, denial of due course to or cancellation ng certificate of candidacy sa pagkapunong barangay sa barangay Binaliwan Mayor, Tigbawan, Iloilo. Sa isang kaso,
is of the same nature or same ang reklamo or ang nagreklamo, kaya yasin yung nature is disqualification. No? Sa pagkapunong barangay, dira sa may barangay Binariwan, Mayor, Tigbawan, Iloilo. So far, this is the exclusive report that we have had with the Commission on Elections kay sa naligal natin sininga information, 241 lang. No? As of October 25, ang gindagdagan ng Order of Suspension of Proclamation, pang subong ang listahan nato nagdugang sa bali apat nga naglabot na sa karon sa 245 ka mga kandidato o konkaso nga gintagaan karon sang suspension of proclamation. Sa dugang sa niya mga detalye, kag kon na mga kandidato nagipamangkot ko din ng order, pwede gid sila makapakigangot sa aton sa Bombo Radio para sa dugang sa niya mga information. So Tita Regine, that's the update nagikan diri sa mga Bombo Makati News Center. Para sa Bombo Radio Iloilo, ini si Bombo Roger Hensaneo. Para sa the most trusted, kag of course, number 1, nga radyo stasyonan sa bilog ng Pilipinas nga nakadaog sa may Catholic Mass Media Awards. Sa liwat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa imong aging balita diri, Bombo Roger Hensaneo. Isa pagid ka flash report ang aton nga dawaton. This time nagikan sa kay Bombo Gisa Padillos. Bombo Gisa, good afternoon. Oras natin mga kabombo, it's 9 minutes after 3 o'clock. It's dili gid lamang madugay. Mag-announce kita sa aton nga winner diri sa KLP. For the meantime, if ready na si Bombo Gisa, ready na kita nga magkuha sa iyang report. Thank you so much, Gid, sa tanan naton nga mga letter senders nga nagpadala sing ilang makasaysayan kag nag-enjoy kita sa aton nga pagbasa sang ilang mga stories diri. Isa sa inyo ang aton nga mga winner and at stake is 1,000 pesos nga cash. So maraming salamat sa inyo sa mga luyagman nga mga winner. First thing to do is of course magpadala sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's check again. Basi ready na si Bombo Gisa. Good afternoon sa imo, Bombo Gisa. Yes, Tita Regine. Update lang iniliwat no sa aton nga mga kabombo sa nagligad ba lang nga natabo nga isa ka makamamatay nga shooting dito sa may Maine, sa may Estados ng Maine, sa may Estados Unidos sang Amerika sang tinalikdan ini nga Miyerkules sang gabi oras dito sa ila kay ti 18 gid ini ang napatay. Ang update diri ang lalaki nga ginasuspetsuhan nga may amo sini ang may kahimuan sa krimen ang kumpirmado diri nga nasapuan man nga patay pagkatapos sang 3 ka adlaw nga manhunt sang otoridad Tita Regine. Ang suspect diri amo ini si Robert Card, 40 anyos nga ginapahayag nasapuan patay didto sa may malapit man sa ginatunaan sa sining shooting incident. Suno ina sa impormasyon nagikan sa Maine Commissioner of Public Safety nga sa ang ilang officer nga si amo ini ang si Michael Shosok, Tita Regine. Ining balita, ining impormasyon nga ini nga nasapuan nga patay ining suspect ang nag-abot ini kasunod man sang paglift sang pulis sang stay-at-home order nga ginmando dito sa mga residente sa nasambit nga lugar pagkatapos nga nagluntad ining deadliest nga shooting incident sang nagligad nga gabi. Sa liwat kun aton balik-balikan ang insidente, 18 gid ini ang napatay and hindi ini kinaandan sa amo ni nga normally quiet community. That's just why isa man na sa ginakabig nga deadliest nga incident sa history sa o kun sa subong nga mga series sang pagpamatay dito sa Estados Unidos ang Amerika sa subong tuig. So ang latest diri nagikan sa Lewiston City Hall kay Maine Governor Janet Mills nga ang kamatayon sa sining ni Card nga suspect sa insidente ang napahibalo naman kay US President Joe Biden, and we are waiting kung ano sa sini ang mangin masunod nga mga tikang dito sa estado sang Maine. Dako man ini nga development kay ti 3 ka adlaw gidaan ang ilang pagpangita Tita Regine sa sining nasambitan nga suspect. Ining suspect isa ini siya ka miyembro anay sang US Army Reserve
Kag recently abi na report ini siya nga naga-experience sang nagkalain-lain nga mental health issues. Lakip na dila ang daw may mga mabatian sa allegedly nga mga tingog nga nagahutik sa iya and nagpamahog man ini siya nga isut up ang isa ka military base dito sa isa man kabahin sa Estados Unidos sang Amerika and prior sa sining paghimo sa sining krimen may ara na sa mga previous reports nga nagabehave ina siya aritikali o kun hindi kinandan ang iya nga mga hulag Tita Regine. So Bobo Gisa, paano siya napatay? Ang isa diri sa impormasyon is self-inflicted ang gunshot wound nga iya naangkon Tita Regine, but that is subject pa so far sa ila pang dugang impormasyon nga ipagwa sa bahin sang Lewiston Police sa nasambit nga estado. All right. News update din si Bombo G sa Padias para the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa imong update, Bombo G sa Padios. Oras naton, it is now 13 minutes after 3 o'clock. Congratulations sa ating winner to win 1,000 pesos in cash and pag-interview ho natin next Saturday. Ikaw ina wala sa liwan, kundi si Taurus 27 sang 3rd District. Our winner for this week sa liwat, si Taurus 27 sang 3rd District. Magakontakt ako sa imo, sir. Thank you so much gid sa inyo tanan, mga kabombo. Balikay kita next week. Vote wisely. Go out and vote wisely. Sige, hapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.